Tranka dexa-m la. Onti na life brother fla ma ten ki ta ba da-l un pintxu. N da nha katá ki N txiga li, bo te. Yeah. Pamodi ki N kobrou? Abo mi N ka konxe bo, mi N ka konxe bo, Nu abo. konxe-l sin. Mi N konxe bo. Nu tinha grandi amizadi. Tranka fulha motivanu. Kantu ki tranka fulha rebenta, bu rebenta ku tranka. Te 5 anu ki nu ten na kel jogu li mo. Bo ben es tenpu li mo. So si kibra ta fase. I so si kibra ta da pregu. E da pregu so un xitxalau. Pau! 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 Bo ben perde txeu pezu propi mas eh pa frenti ke senhor bifi bifi nka ta speraba na bo nka kontaba ku bo sema mi sempri ta respetou sa ta obi seba partilha es manda seba boka pa tra es é txeu ki papia ma kel otu la ka ta nka ta liga pamodi mi ku bifi nu ten un amizadi mas bunitu ki Atxa ma nu ka ten kau di ka sta unidu Sa ntende? Bo kel ki di bo é di bo Ka ten ningen ki ta toma kel ki di bo Kel ki Deus da-u bu benson é bu benson Bu ka ten nada responde-m dipôs di kel-la. Nton, ma nton bu ka ta perguntaba, nton bu ka ta perguntaba, bu faze pergunta ô ka faze pergunta? Responde, N kre, N kre obi-u ta responde, diskulpa-m. Pamodi kaxé ten ki ta bai di akordu ku modi ki. N ivita kel-la txeu. Désdi kel kuza di CVMA, N korta muntis kuza. Ka mi ki ten un artista konfianti N fla ma e ta pui kel-li ki N ka ta pui, N ta pui. Kuzi ku atxa na mi ma N pode faze, ma N pode midjora más. Bu sta li na kel level li, nunka bu ka ta txiga na kel level li pamodi. Manu, N kre un 4 bara di kel son la. Nha ora ma ta txiga li é bom dia di kada bes Fla nhas inimigu ma N ta reza pa tudu es Ten es mo nha soldadu ami é king nha xadrez Abri boka si so koka ka Minês na kaza i N sa aproveita pa N fla nhos, minês, kel sábadu li, dia 11, Kantu óra show ta kumesa? 3 óra minis. Sa ben fazel mutu más top. Sa ben fazel mutu más dodu i ta ben ser li na Picos, na kintal di Picos li. Nhos panha nhos tiketi desdi gosi, ta ben sta na porta. I kantu ki ta ben sta tiketi mano? Nu ta poi, nu ta poi flyer más logu ku tudu ditalhi. Oh ya, flyer ta ben sai dipôs di podcast. Nu sta konta ku nhos tudu pa nu ben fazel bunitu li na Picos. Li na Providence, sima nhos sabe, Providence é li ki ten kel glamour di show propi, é li ki show sa ben ser top. Pre, prego sa ben sta li. Yeah, família. Manu li tanbe sa ben sta li, manu ki ten múzika top ku prego, rei di talentozu tanbe. É nha artista. Ya, N ta obi se son txeu, ya, N ta obi se Família, son. família, kel-li é nos dispidida, nton nu ben apoia, nu ben nos suporti pamodi bagulho é pa nu sta li foi mutu prusesu kansativu. Nu ben nu ben apoia pamodi kel-li é un dispidida pa nu pode da-l Prego, mo ki mo ki sta da-l, mo ki sta da-l kel sabru la, mo ki sta Kel da-l. sabru é más dor pamodi é li na spasu é más grandi tanbe, li na rua pa nu faze-l brutu. Nhos ben sedu, pa nhos ben nhos ben li noti no, nhos ben sedu ki nu ta da-l uma pripa, ntende? Pa mi N kre da nhos un show, xinti pa ma inda show. Ya, ma senda ki Ya, pa pipoka. xinti ma inda bum. Pipoka. Ya, pa inda pipoka pa pa nu pipoka. Família di Merka. Nos ki sta kustumadu ku li, xou ta kumesa 6 ora, I mean 3 ora, ma pur favor nhos txiga li by 6 o'clock, 6 ora nhos txiga li pamodi txuba sta ben txobe, MC Prego Nez sta li, MC Pank sta li, nton familia anon ki sta pidi nhos, nhos txiga li By 6 o'clock, 6 hora N kre família li. Não, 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 3 hora pa txiga li 6 não, 3 hora pa txiga li 3 e 45. Nu ten ki ta speak realidadi di Merka. Donu di kou sabi, abo bu sabi, nton ba 6 hora nu ten ki sta li, pamodi dja bu sabi a partir di 8 hora ne, nu ta entra pa dentu. Nton. Ba 6 ora mas tardar pa nu sta li ma N ta kre pa nhos sta li uns 4 ora 5 ora pur favor familia Mas sedu mas sedu mas sedu. Panha ku anau nton mas tardar 6 ora ma nhos txiga li 4 ora favor pamodi nu sta ben rebenta-s ku lugar sima nu ta faze senpri tudu anu. Ok, nton N ta konta ku nhos li. Manu, da un 4 barra di kel son. Mas Da un un cash 4 app, barra, da un mas 4 un cash barra. app, N ten ki ta anunsia cash app. Xama un 4. Antonio Pereira dja manda cash app tanbe, N ten ki ta agrade tudu ken ki sta manda cash app. Obrigadu ken ki sa ta ken ki sa ta manda panki kel apoiu la. Manu, N kre un 4 barra di kel son la. Nha ora ma ta txiga li é bom dia di kada bes Fla nhas inimigu ma N ta reza pa tudu es Ten es mo nha soldadu ami é king nha xadrez Abri boka si so koka ka brinka ku nu Pa konxe panki. Ba brinka ku bu mai Sena é papu retu rispeta undi ki N bai Ya ya Son la é top, son la é top. Dja N dura ki N kre fazeba kel pergunta li kel pamodi N odja po senas tudu kontise asi un tras otu surji pregu ku tranka dispos i. Gaju senpri ta kanta, kondisê sen ta kantaba, ma kel un momentu tudu MC kumesa subi. I N odja undi ki, N ka sa si nhos konxeba kunpanheru antis, ma N odja undi ki nhos panha un amizadi pa kunpanheru ki djuntu ku bo, sima ku pega-l bu fla, nau, kel-li é nha putu, N sta karega-l djuntu ku mi. Pabia dja kumesaba ta papia. Nton na altura, sima ku kumesaba tudu algen ta fazia trosa di bo. Nton na altura tudu algen sta fazia trosa di Panki. Nton sima ku panha-l bu fla, nau, ma N ka sa si nhos ten algun amizadi, modi, di undi ki kel amizadi la ben ku ku da-l tudu kel apoiu pa nhos abrasa kunpanheru, nhos mante kel, nton é nhos na live djuntu so so brinkadera, di undi ki tudu kel-la surji? Tipo, Panki, primeru bes ki nu, primeru bes ki nu konxe nome Panki? Ya, primeru bes nu konxeba la Piku, na kel festa ku ba da Ku baba ku Landim ke fe la Piku Riba. La Piku Riba, ya. Na Portimão. Na Portimão. Na Portimão, na kel kau ke bai bai daba xou la. Di la ki nu konxeba, dja nu tinha un prusesu ki ken mos ki un gaju kria lababa nos tanbe mi ku el, kes kel ka ben fila, ya. Di la nu ba konxe, di la nu ba ta kumesa si, nu ba ta nu ben dura ta konxe, ben ben bira ta entra na live, ben bira ta entra na live dja. Nu ben ba ta konxe nomi si, eu dja na live si N ta ba ta kuza. Dja nu ta ba ta ben, nu ta ben enkontraba la na la na Kebra Kanela, la na Zeka. É, la na Zeka, ya. Ya, di la ki nu ba ku, ya, e bai e txiga e dan, ya, e dan mura nu xinta nu fala e paga bon, e paga bon almusu, e pon dos kontu na bolsu. Ya, senpri, Ya, senpri, e. senpri, senpri, tipo, mi gosi di undi ki e ben, senpri txega undi ki e ben. Bu relate. E, ya, Bu, undi ki e bu, ben, bu, bu tene. Kónta e fladu, relasiona ku el. Ya, nu re, tipo, nu relasiona bu te, nton é pa kel gaju umildi, bu ta ntende? Undi ki un é pobre, nton é putu, bu ta pobre, óki un é munti algen ta tipo ta diskrimina, pa mi diskriminadu txeu tanbe, na kumesa fla ma nha múzika é xuxadera, mi ka artista, munti palhaçada txeu bu te, ma dipôs na kila N fla, ok, gaju ta sforsa pa ser un algen na vida fixi, ba ta da apoiu, ke ke nu fala na live, nu da-l mueda tanbe. Si nen da mural kel ke ti na ta da ta da kumeru mural ate. Ya ya kel kel é bunitu bunitu nhos keep kel amizadi la entri nhos. Ya. Ya panki bu ta rekonhese tudu kes help ki prego ta dau? Klaru ki N ta rekonhese mi ta djo mi mi algen di rekonhese mi N ten N ten txeu favor di povu ta. Txeu favor di povu. Exato, ya. Para minis, cash app sa ta entra, mas 2 cash app, Jaquelina Mendes dja manda 20 po, Sander, DJ Sander dja manda 20 po, Panki, oh, na fin bu ka meste nen kanta pa wak Nun MC, ta fla, nun MC, MC di Cabo Verde, un MC, kes MC ninhun ka Obrigado pa kes algen, ta ok? interagi mo ki N ta interagi ku el. Ninhun. Kes sta na Nen xali. Fula, a kondize, ningen ki ta interagi ku el, mi N ta interagi ku el, ninhun. Ate. Ya, i xa, bon, se da un opinion. I na kel. Prego propi é un di kes artista kabuverdianu ki más ta da otus artista kunhisimentu memu. I si bo bu ripara tudu artistas ki da más artista kunhisimentu tudu come up. Izemplu bu tene LG Beats kila sempri da artistas sempri se kunhisimentu. Bu sa ta intendi? Abo kuza é i infilismenti nu sta na un mundu ki artistas sempri ta kre o ses tene ses ses bus o un kualker kuza es ka ta kre i suporta ninhun otus artista. Bu sa ta intendi? Sima ki algu mariadu kon isu. Nau manu. Bu sa ta intende? Abo kel ki é bu trabadju, ningen ka ta skese di bo, bu sa ta intende? I bo bu ten ki ta pui kel-li na bu kabésa, nos tudu é kabuverdianu, nos objetivu é take over, sima nijerianus faze na indústria, nhos tudu nhos é tistimunhu, nhos odja Burna Boy, isu más akilu, es é afrikanu, es take over di mundu, pamodi kuzê? Es suporta kunpanheru. Anos kabuverdianu nu ten un mal ku kunpanheru, nu ka ta suporta kunpanheru. Oh, ma si bu suporta kunpanheru, ma N ta perde di mi ô ma N ta da-u el? Nau, bu ka ta da-l nada, nha manu. Sinplismenti bu sta ta mostra ma bu koléga di trabadju sta ta faze un trabadju bunitu, moda di bo, i es i bu krê pa bu povu odja isu. Sinplismenti isu, bu sta intende? Nu ka ten nada kóntra mal i di kunpanheru. Nos tudu sta li tantu komu artistas i promoras, nu debe uni, nu djuda kunpanheru pamodi na fin di dia É nos kontra mundu, é nos kontra otu kultura. Si nu organiza tudu ta kebi. Mas dos, mas dos, mas dos cash app entra. Nhos ten, oia, nhos ten izemplu na, nhos ten izemplu na mi ku Tranka. Tranka dexan la. Ya, na inísiu. Obrigadu, obrigadu pa kes minis ki sta faze kel. Mas dos cash app, Avelino Andrade, nos seguransa. E primeru bes ka. Avelino fla-m pa N fla-m el sta kansadu di, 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 di panki. Avelino ya manda cash app, Ima ya manda cash app panki. Tudu kes konvidadus, tudu minis ki sta manda kexa, N ta spera ma ma sábadu ma es ta sta li. Es ta sta sin. Pa es mostra kes suporti pa nu da sold out. Sábadu nu sta konta ku nhos tudu minis. Sábadu. Prego tinha bon kontiúdu la, kuzê ku sta fla na inísiu? Fla, na inísiu, tranka dexa la, tudu algen sabe, tudu algen xama tranka dexa-m la, ka da moral ninhun. Yeah. Onti, onti na life brother fla ma ten ki ta ba da-l un pintxu. El fla ma ten ki ta da-l un pintxu. Yeah. Bu sta, bu sta ta, kantu ki dexa-m la, primeru bes ki nu ben Merka, ki N take over, ki N sa para-l, e fika ta ben pa e pidi som. Munti algen ta fla na komentariu, Prego, ku fazi, ku fazi som ku el, e dexa-u la, e dexa-u la, e dexa-u la. Ma N fazi som ku el, kel dos patron. Ya, N fazi som ku el. E dexa-m la, ma pa, pa, mi N ten tudu motivu di mundu di dexaba tudu algen pa tras tanbe. Kal ki é bu opinion sobri Tranka Fulha komu artista, komu oji en dia? I. Tipo, N ta da parabens pa el i N ta N ta kurti mesmu, sa ntende? Pamodi nu kumesa djuntu, nu kumesa djuntu nu panha kel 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 come up, nu panha kel konhisimentu, nu ben. Uniku kuza ki N ka kurti é dexa-m la, mi inda nha ka ta ben, bu ntende? Kuzê ku ta fla al montis pesoas ki ta fla ma Tranka Fulha kebri porta, ma el ki abri porta, el ki foi primeru ki kumesa joven si la na Kau Verdi ta da kes tour fora di Kau Merka. El binha, el binha el só. Sim, yeah, el binha el só. El foi primeru mesmu ki da kel, ki da kel tour mesmu, si. Yeah. Foi primeru, kel-la tanbe N kurti di sa manha bo te. Ma so kel kuza é, bu sa ntende, kel kuza di kel-li, el é ka mutu di kel-la, ma ami N konxe, ami N konxe, dja N sai kual é. Nton ka ta ben fla li pamodi ten otu algen ki ta atxa asi, ma ami N sai kual é, sa ntende? Yeah. So ki mi N ta da, el dja zoi, kel ki é zoi, bo ta. Mi senpri N suporta, mi N ten munti motivu di mundu pa N ka suporta ningen pa N ben di mi, pa mi N ben N da nha katá ki N txiga li, bo ta. Ma senpri nu suporta. Gosi li, obse, óki bu odja bu odja un algen dja sta la tanbe, bu ta kre ben sinpatiza, ma nu tudu nu sabe na fundu ma ma bagulhu sai pa top. Mi na so na pidi Ka foi ka foi fásil no inísiu, ah Franz? Ya, ka foi fásil no. Pa N txiga li ka foi fásil, munti ke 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 txeu. Ma tranka foi un bon gas, kantu ku odja-l dja da se tisti-konbu fla si, spera N ta bende di meu. Si bu fla. N fla ok, N ten ki ta bai kore nha nha di nha N ten ki ta kore tambi pamodi mi kol ki fazi, mi kol ki fazi N ten ki ta bai, N ten ki ta bai. Dipôs N bai N bai N bai fika ta ta kore ta kore ta kore N fla ok, xa N aguenta, xa N aguenta gosi pamodi dja ki N sa ta ben inverti kuza ki ma N sa ta kore so tras di tranka ok, xa N mende-l baluaji go, xa N mende-l go na di meu, xa N kaga nel go N ben pa di meu. N ben to, komu dja N ganha nha konhisimentu ki N kria, dja N ganha konhisimentu, N fla ok, xa N po kopa, xa N kalma, go N ben da di meu. N ben da di meu, N bai N kaga nel, N bai di meu pan, kantu ki N kaga nel ki N da pan, e ben go. Ntende? Kantu N para kore, e ben. Bu tinha xansi di di flaba el, manu, nau, N gosi N ka meste mas. Ya, gosi N ka meste. Ma bu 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 manti kel N fla manti, N fla nu fazi múzika, nu ke ke, i N ta pol na xou, ate oji N ta fazi nha propi xou N ta pol. Oh, onti staba un komentáriu ki N ka fazeu, Ki N ka pergunta-u, N pergunta. Es pergunta pamodi ki bu ka poi tranka na kel show ku sa faze dia 24 Pamodi el ta sta na Gamboa dia 18, nton ka bali pena pui torna pol na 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 kuza. El ta sta na Gamboa dia 18, nton mi ten show dia 24, ka bali pena pol. Yeah. Bon di. I tanbe show kantu ki N fazeba nha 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 lansamentu di nha aniversáriu la Tarrafal. N poba tudu MCs, N poba Panki, N poba Neyna, N poba tudu. N tra nha dinheru di nha bolsu N poi paga tudu artista ki staba la. Foi midjor show, kel tenpu ki foi midjor show ki fazedu na Tarrafal, mi ki faze, nha aniversáriu. Ok. N poba Panki, N poba Neyna, N poba i Vega Bron, kel Vega Bron un bes ki staba. Jessica. Ya, N poba, N poi tudu, moku N poi. Ya, N poi tudu, geral. Ami N ta suporta, N gosta suporta. Ya, ya, bu gosta. Pamodi Deus ta fla. Ô ku bai ku da bu prósimu mon. Ten ta ta fladu pa juda prósimu. Nton nunka, Deus nunka ka ta dexau pa tras. É sima un fla onti na podcast, bo tene númerus, bo tene, bo tene númerus propi, bo tene hits más hits. I tudu son ku kanba nel bu sa kaba ku el. Tudu, bu sa disepsiona bus fans. I kuzê ki kuzê ki mi sa ta obi LP pa tudu ladu algen ta fla i Prego ten mas talentu ki tranka fulha, pur isu tranka fulha di sel bai kurtu. Kel ta odjadu di lonji. Pesoas ta fla kila txeu, kuzê ku ten di fla kila? Kada un ten si talentu, bo ten? Kada un ten si talentu. E podi sabi, e podi, e podi ten un talentu na otu kuza ke ka na fai. Pô, na skrevi e ka mutu forti, ma e podi ten talentu na otu kuza, bo ten? Na kuzê, kuzê ku ta atxa ma e ten? Entradas. I kes Entrada di palku. entrada di palku, Ora, el ten kel karisma, el ten kel karisma la. Ntende? Pur isu ki el da kel entrada, el fika ta da kel entrada, kel entrada, ote ma na for, na letra é ka forti, ma tudu algen ten si talentu nha Na flow mo ki ta El txeu. é, você bo ki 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 ta kurtil. Pamodi e e e ta insisti e ten é konsistenti Nta ti ta pui kaxapi ya. Minês tudu sa pidi. Bate el é konsistenti ka ta para mesmu. N curti pamodi di mural el di mural mo mi. Un bes nu ta saiba nu ta bai pa nu ta staba tipo algun kau ki es ta fazedu show. Gosi es ta faze un show li nsin nu ta da konta. Si nu mora la Brockton nu ta ben di pe na txon la di Brockton pa nen Pataketi pa nen pidi pa nu kanta li. E ta ben nu ta bini nu ta baba e di mural. Pur isu nu ta curti el di mural. Mural el ten sima pai bu ntende. Ma kada un Deus ta da i nu sipara ma nu sipara me po nos era un grupu nu sipara i Deus ki fai si gosi kada un ta fai di sel nu si kuza nu ta fai son djuntu nu ta manti ma te N ta skese se di sena ma e se Sa ben pidiu pa featuring bu sa kobra-l? Tranka no tranka N ka ta N ka ta kobra-l no N ka ta kobra-l. Nton pamodi pamodi ki bu ki bu kobra nton? Pamodi pamodi ki N kobra-u no N ta splikau gosi pamodi ki N kobra-u abo mi N ka konxe bo. Mi ka konxe bo, Nu konxe sin. Mi konxe bo. Nu tinha grandi amizadi. Amizadi ki nu tinha, abo kantu ki nu faze, nu tinha amizadi fudidu. Ko fla-m bu ka konxe-m. Ami N ka konxe bo. Bu konxe-m sin, abo, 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 abo na kel tempu nu ta roda, abo nu konxe. Abo konxe, abo konxe o e ka roda, Panki? No konxe, ami nha sta, mi ta sta so na bu kaza, anu nu ta sta, bu ta ba, bu ta ba nha, nha aniversariu, abo nu tinha kaminhu meiu ki sta fixi. No, ka mi kela kela N sabe, bo fixi, bo mi mi ta ba kaza ku el kela. Ami nton tudu, ok, xa fla, ami nton tudu artista nton ki ben nha kaza, mi ba se kaza nton N ten ki ta fai son ku el pamodi N ba No, se ka kaza. kiston di ba nha kasa, abo mi kondu ten un amizadi fixi, nu ta, nu staba di un manera kanpion, ma bu Panki, kobra-m panki, simé. panki, nhos tinha un amizadi fixi ate pontu ki bu libra-l di toma fakada. Bu ta atxa ma bo é Ta lenbra? Panki, bu ta atxa ma Xa fla, bu ta atxa ma bo é más famozu ki Tranka, bu ta atxa? Nunka! Txeu, Anton. txeu, xa fla un kuza, mi ten grandi ruspetu pa Tranka Fulha. Mo Tranka Fulha é un MC ki motiva-nu. Grasas a Deus a Tranka Fulha motiva-nu. Tranka Fulha motiva-nu. Kantu ki Tranka Fulha rabenta, bu rabenta ku Tranka. Ya. Tranka Fulha, oli, xa fla un kuza. Txeu, mo, Tranka, mo, oli, mo, Tranka. mo, no valoriza Tranka. Tranka é omi na, na Covid Abo 19, ka foi konxe Tranka, Dina, li konxe Dina. Tranka, ba si bo, bo ka konxe Txeu, Tranka. Bo é Tranka, Tranka, bo, mi N bo konvive é ku Tranka, Tranka. bo ka konxe Tranka Dja Fulha. N konvive ku N Tranka konxe, bo Fulha. ka, bo ka konxe, ami Dja N N oia konxe Tranka. umildadi di Tranka, mo. Abo ku abo ka konxe Tranka ka omi mi ka ta konxe tranka púfia. folha mo. Tranka si É nhos sta 4 li. mos é 4 é 5 anu ki nu ten na kel jogo li mo. Bo ben es tempu li mo. Djo, ami ki E 2 mes ki N konvivi ku Tranka, N oia ma Tranka é un algen sinplis, un algen, el é un algen spetakular. Panki, Pa panki, nu panki, konvivi. e splika-nu kel géra ki da la déntu ki bu libra li fakada. Kantu bu staba gosi Djo, korta pregu. No, ya, ya, nu, djo li, nu sta nun konvivi, no, you know, sta nun konvivi. I nu bai, nu nu na taxi, nu para si so pa rilaxa si brum ben uns mininas, ben mininas la, N txoma-s pa koinsidensia la, minis ben, ben ke minina, e ben es so, nu poi ke minina na karu nu bai, nu bai, nu bai pa kaza di kilu, dipos, dipos pa kuza di kilu, as tanta, i kel minina txoma ma dos amiga, e txoma ma dos amiga, nu bai konvivi, so ki pregu, el staba un boka, e tinha dor di kabesa, e sta e ba deta. Anu nu fika li di riba ta konvivi ku minis na pisina, toma un bon banhu, relaxa, kanga, sta avontadi you know. Dipos brrr N sa kuzê ki posti ki minis bira ta fazi, Vanessa oe kel posti you know. Kantu ki oe kel posti, Vanessa bai. Vanessa ten más di un 30 minutu tras di porta ta spera so pa porta abri pa e txuti you know. So pa porta abri, bum! So pa porta bai bai, bum! Si e pega pregu si. Pamodi sima pregu pregu labanta pa leba dinheru bo o pregu fla nholi nholi mi sta bai pa leba nessa dinheru pamodi pamodi el ta fazi mininu i aniversáriu kel-li el labanta pa bai pa leba nessa dinheru. Labanta o mostra mo ke del. El labanta si sima el labanta si vai el vai axan el labanta sima el pui si pui la Vanessa dja dja Vanessa si el leba nessa pregu labanta si sima Vanessa labanta i pregu labanta i fla Vanessa Abri porta Vanessa entra Pol bike mic na boka. So ki pregu, pregu ka sa ku ti, kuze ki pregu tinha ki nada ka fazelu, you know? Vanessa dexa Da pa panha propi, da pa panha, da pa panha. Claro, da pa panha. Pum, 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 pum. Tantu ki Vanessa bai. Kantu ki Vanessa sai di pregu ben retu mi panki fladu bo ki ben ku mudjer toma di bo. É mo ku fazi som bo. Yo! Kota-l Vanessa kota Para li. Kota-l Vanessa Prego, un algen dja manda-u 100 dólar. Kota Un João, João ka sa kli ki João dja manda prego 100 dólar. Fakada. Janilson dja manda, Elisa dja manda, prego. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Bo ta lebadu kaminhu di djuntu ku bo yo. É, sou fé. Obrigadu pa kel, obrigadu pa kes algen ki sta ta. Spera nu odja ken ki ta manda 200 pa odi. Algen dja manda 100, otu ten ki ta manda 200. Obrigadu pa kes algen ki sta suporta, ok? Não, nomi sta li, só nu ta fla nomi tudu ken ki manda Na final, nu, si ke xefi kontinua ta entra nu ka ta para live, ma si ke xefi para entra dja nu ten ki ta fitxa live. Panki, bo kanta kel musika Vanessa, ma danu kel go, danu live li sin na podcast, o ki tudu kel sena kontise, kel fakada. Se pa panha faka la kuzinha pa mi ku el? Ya, ben ku el, ya. Xa ben ku faka. A sério? Abo propi panhou propi na mô, nau? Djoli, so poi ma pregu, el é ton, el é ton asi, kantu ki el leba ki fakada el larga-l la. Larga-l la nau, nu ka ben ku el. Larga-l leba kaba dentu kasa ka ta sai. No, mintira, mi bu kantu ki kantu ki Vanessa ben, dja ku faka el ben, el txiga tra-mi kilu pintxa, kantu ki el ben faka, el txiga el txiga pintxa porta, dipos tra-mi kilu ben, txiga pega porta, dipos ami ben salta janela, n bai nha kaminhu. Nen pa el bai djobe-l ospital, mi ku sangi ta baza. Kel-li é modi Vanessa, asi, so si kibra ta fase, so si kibra ta da pregu, e da pregu so un xitxalau. Pau! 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 Pregu katisa ti ki futxi futxi sai. N fla pregu, abo kuzê ku tene ki nada ka faze-u? Deve ser pa mai fraku, é fraku. Não, é kel um que é kel um que dan si ban. Não, é do Bai pan sai. É do três txukira, do si si. Bom, bai pan sai só ele. Porta, bai, porta sabe. Mi sta bu frenti, mo, mi sta bu tras, mo. Oi, m fla Vanessa, ok, Vanessa, e pô, móvel sta fitxadu, e konxi, e konxi, e konxi txoman. Só ki n sa detadu, n ten kabesa, n sa detadu, móvel fitxa. Dipôs kantu mi N abri móvel, N atxa un xamada di sel. Sô ki kilu ku el pui fotu di minis na redi. Komu N sta djuntu ku kilu rapaz, el fla, ok, pregu automaticamenti pregu sera ku minis ta sta ntende? Dipôs kantu ki N korda N atxa un xamada, N fla, yo, era pa N ba da-l dinheru pa se fidju pa el fazeba bolu kuza di aniversáriu. Kantu N ta sai, N dexa porta abertu, kantu N ta ben, ki N ta ben pa N torna ben sai, N kontra ku Vanessa, el ta Pum! Pum! N txiga N sai N kóre N txiga N pega pórta Pa mi é rápidu Mi é sima uma flexa Pum! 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 Da pórta Pum! Kilu pega pórta N fla Vanessa da ki faka N txiga N boi di prédiu N boi di prédiu Sugundu andar N boi la di baxu Bum! Nada ka fazeu? Kaza Hã? Nada ka fazeu? Nada ka fazeu nau Pô mi ta boi di rotxa la di fóra Mi boi di rotxa Bu staba pa varanda. N boi la N boi N txiga N kai la di baxu Bum! N aguenta N sai N roi Abo na fronta nem bu ka ta na fronta bu ta safa di un kuza dipos bu ten un ta fla si bo mi bo di kel Ya na fronta si bro. Ma foi ideia go di bo pa fazi Vanessa ou prego ki surgi ku ideia pa fazi Vanessa ou panki ki surgi ku ideia pa fazi Vanessa? Na el ki sai ku ideia ka mi ki sai go. Ideia mi ki sai ku el. Kuta-l Vanessa kuta-l Kuta-l Vanessa kuta-l Fakada Por que das panki com faca Panki é um gajo humilde Por que fazes isto Vanessa O polícia disse panki pa queixa O panki disse não porque o panki é humilde Queres dar panki com faca Ya Panki inda é mutu humildi ki nen kexa ka kexa Polícia bai panha-m pô-m Vanessa la Vanessa la Vanessa la la esquadra fla si el manda-m dipôs ki el da-m ku faka el manda-m mensagem fla si Bê fla panki pa ka kexa ben tra-m di ku esquadra ben El fla, Bê, ben tra-m di skuadra. El fla, Panki, pa ki kexa? N ka tra-l nau, ka bai leba skuadra. N ka skuadra nau, mi N ka sai si Panki sta na ospital. Ami N ka sai si Panki sta na ospital. Pregu ka bai. Ami N sabi ka N sabi si sta na ospital. Pregu ka mutu toma fakada. Pregu ka ka bai ka bai. No, mi N ka sai si sta na ospital. Mi N sai kantu N bai di pregu, N sai pa kaza. Ki sabi? Ami N sai ma N sai ospital. Faka bai riju, é sinal la é sikatris. Ele, o gajo é ele. Ago nunka mais ka ta skese di Vanessa. Eu ele. Então por isso que a gente tá falando. Mas nu parti pa otu assunto, dexa Vanessa pa la, ya di dja da. Ya. Yo, realidade pa fla, kusa tem ki ser Mas na ya sta cara. bon, oi, nu parti pa otu assunto, ka nu fala di mininu, ya sta bon. É, no, tu, yo, kusa tem ki ta ser kusa tudo na Dja nu prática. ka sklaresi, panki, ya sta. Sim, no, ele pidi pa nu disclarece, nu tem, Mas nu dja tem ka ki disclarece, ya ka klaresedu. No, nu de, Kasi ku nu pa fla, nu disclarece. fla. Vamos. E rapaz, nu inklui manu li pamodi tanbe kel nhos feature mi fan del. Modi ki nhos modi ki nhos konekta? N ta repara ma nhos ten bon amizadi pamodi des ki nhos sta li. Rapaz, kel rabulisu ki sta para, para kel rabulisu, e ta kanba tudu na live. Ken ki tene musika? Ya. Nem voz nu ka tene dretu imajina. Ya rapaz nhos dos li nhos tene bon son fora kel son sta top nhos fala modi ki nhos nhos ten grandi amizadi entri nhos nta repara tanbe manu li sta ku bo des ku txiga merka. So ami Mo ki nu konekta Jax foi 2022 ya 2022 2022 n staba ku nha amigu di infansia 3000 kilu 3000 kilu é nha tropa mesmu desdi infansia nu kria djuntu nton nu staba mi ku el na ka no primeru n staba na karu ta manha business el txiga el manda mensajen el fla-m ô ben buska-m na aeroportu sa ta ben di Son Visenti nton ba buska-l na aeroportu kantu el ba buska-l na aeroportu Mi ku el nu staba ta konekta naturalmenti, ta lenbra tenpus di di infansia, bu sa ta intende? Ami N sa ta fazeba múzika, el sa ta fazeba múzika. Nton, sima nu sa ta fala, mi ku el nu gosta di zonbaria, nu gosta di paranóia, nu gosta di nos fixadera. El fla-m, el djobe-m na rostu, el fla-m si, Abo N ten ki ta konekta-u ku pregu. Nhos dos N ta xinti ma nhos ta da rei di fixi. Nton, kuzê ki kontise? Mi N txiga na pregu kantu ki, prontu, N ka krê fla ma nen ki ta fla Jax. Mi N txiga na pregu kantu ki Vanessa blokia-l dentu saka, bu ntende? Vanessa blokia-l, ben titi ki el sai, nu kumesa papia dentu karu, ri, brother, bo é umildi mésmu. E txiga e papia ku mi nada a ver, bu sa intende? Ma o ki na fla nada a ver e fui konpletamenti konfortavel ku mi. Dipos di la nu ba studiu, nu ba Dope Mates, ka sei si nhos konxe Dope Studio, nu bai la i kantu ki pudu beat, ma nu kurti vibe, bu sa intende? Kurti vibe, fla, N kre entra. E fla ma e kre entra di. Ke kel son ku da freestyle kela ka simé? E no, kela fui come up, come up, come up, come up. Nhos kantu ki son ki nhos faze djuntu? Mano, nu ten mas di 1000 son djuntu, mano. Bo ku prego? Ya, nu ten. Kes ki sai e 3, mano, nu ten mas. Pa ben sai? Ya. Sa, kes musika ki nhos ta ben lansa sa na ki level di kes otus? Ah, mutu mas, mutu mas. Fudidu, fudidu, fudidu. Nton, mora N fla-u, nu konxe na, nu, nu, nu ben konekta na come up. Na kel mesmu noti. I mi ku el, ya, na kel mésmu noti el fla-m si, Bro, mi tene gana ba studa i tene otu beat. Dja nu bai otu stúdiu kel noti pamodi éra un stúdiu ki é LG Beats Killer Studio ki ta staba, ya, Rasa Mau, ki ta sta abertu kel óra di noti. Nton nu bai pudu beat i nu studa nu freestyle mésmu. Nu staba na brinkadera mésmu. Nu staba na brinkadera ki kilu. Nha tropa bai pui flow di la freestyle ben surji Dipos ku ku tempu kuzé N ben pa Merka N torna bai na Maio undi ki Dentu Matu ben surji pamodi Dentu Matu fui fetu dentu di se kaza di nha manu li ki N txiga nel N fla-l nha manu N tene un N tene un tema dentu matu Ya N kre fazeba mapianu da-m fala Ya izatamenti izatamenti kal ki Izatamenti. Kal ki é dika ku ta da-m pa faze kes múzika di fésta? Pamodi ami N ka ten txeu konhisimentu, ami mi é drila. E mostra-m un beat na net mésmu. E mostra-m un beat na net, e fla-m, N txiga na el N fla-l si é pa anda di tal manera, e fla, no, da di kel manera li. N ba ta prende. Di la ben surji novu Unknown. Sa ta intende? Ben surji novu Unknown ki oji nos é pripara riba rua. Oji nu ta entra studiu nu ta faze kel ki da. Ma bo ta vive na Merka? Ya, mi ta vive na Merka, mi ta rizidi na Queens i na Boston. Ya, kel é nha irmon lisensian. Kel é nha manu memu, bu sa ta intende? Kel é un artista ki da nha rekonhisimentu i el é da-m má mural memu pa N trabadja na nhas trabadju ki oji N sa ta bai lonji. N sa ta bai lonji memu, N sa lonji pamodi MC Pregu Pregu i nha manu Big D. Ya, that's that's another guy right there. Nhos i koma irmon dja ka ten kobra featuring dja nhos é time. Mi. Un kuza, un kuza é si. Un kuza é di mi, N kre entra na bu múzika, un kuza é bu bo i kre entra na nha múzika. Un kuza bu ten interesi faze múzika ku mi i mi N kurti sena. Bu ta txiga na mi, bu ta aprizenta-m un prujetu, si mi N kurti N ta entra, N ka sa koroa nada. Ok, dja N ntende. Yo, N kre faze son ku bo, N kre faze Si bu xinti ma kel son ten ten potensialidadi, bu ta dexa. Ao mesmu ténpu, ao mesmu ténpu, i el é nha amigu. Ami N ta konsidera-l komu, N ta konsidera-l komu nha midjór amigu. Nu konxe pa poku ténpu, má anos é vírjen, nos é mésmu signu, so nu konekta mésmu. Bu ta intende? Nu ta intende kunpanheru mésmu, bu ta intende? Monti kuza en kumun ki nu ten, bu ta intende? Ma presta atenson sértu i kuzê ki N sta fla-u, óra ki txiga na ténpu di biznis, ka ten amigu. Mi ku el óra ki é óra di biznis é biznis. Nu ta nu ta muda nos konportamentu, nu ta fala djobe kunpanheru na rostu, nu ta papia komu biznis. Ma dipôs nu ta sai. Nu ta ri ku konpanheru, bu sa ta intende? Pamodi nu ta rispeta konpanheru en termus di biznis i en termus di amizadi, bu sa ta intende? Pamodi é dos, ten MC Pregu Pregu, ten Anon, ten Alex, ten Walter. Bu sa intende? Ten Walter, bu sa ta intende? Nton, izatamenti. So, oji nu txiga lonji pamodi senpri nu rispeta konpanheru na ladu artistiku, industria i biznis i nu na ladu di komu pesoa. Gosi di nos artista ki sta li. Nu ta sta uns 5 artista gosi li, nu ta bai pa studu. N ka sta ba kobra-u, N ka sta kobra kes 5 artista, N ka sta na txeu N ta pui nha vos si N kurti. Ami si mi N kurti N ta pui nha vos. Gosi bu ta txiga na mi, prego, N ta fla un son ku bo, N ta mostra nha kondisons. Ma gosi nu ta sta nos 4 artista gosi li, nu ta sta ta konvivi, ta fala, dipos nu sta kre ba studu, nu ta ba studu. Si mi N ka kre entra na prujetu, N ka ta entra, N ka ta kre entra. Si mi N kre entra, N ta entra, bu ta intende? I kel é un kuza en komun. I en komun no, en konjuntu. Ate gosi li ta ben interesi, bu ten interesi na mi ki fai un son ku mi, fai yo, manu kel-li ki nha kondisons. I komu mi ka konxe-u, N ka ten nada aver ku bo, nunka nu konxe, nunka nu odja, bu sa intende? Es kuza é diferenti, ali nu konxe, dipos traves di Bu sta fla mi ma nunka konxe-m, ma nunka kuzê bu sta fla? Nau, nau, N sa ta fla, N ta fla-u en termu, N ta mostra un izénplu, izénplu ki N sa ta fla, bu sa intende? Aí li txiga, atraves nu konxe, traves di transmitidu, logu bai txiga nha. Konekta, nu fala ke ke, dipôs nu axa tudu. Nu axa tudu. Supostamenti era pa mi N ka gravaba. Ok. Aí dipôs ki es prizenta prujetu na studu N kurti, N fla ok, xa-m poi. Ami N ta kobra. Entende? El el ta oi ma nada, N fla yo, mano ami N ta kobra nha fita, ma ami si N sa pri. I mi N txiga nel N fla-l, N fla-l, nha mano N ka sabe mo ki bo bu ta trabadja, mi Ya. N sa lenbra. N txiga nel, N txiga Ya, nel el N fla fla-l. si, el fla, mano ka se bo ki ta trabadja, ba. N fla, yo, bisa entra, ya. Ya. Ku el, bisa, bai, bai, bai. Ma mano abo aí mo ku sa ta bu sa ta kre leba karera na música mesmo bu sa bo bu sa ta kre leba karera. Ten un anu i meiu ki N sta leba-l mesmu sériu. Rapá nu konpo-l nu konpo kel mic li. Subi-l tu subi-l munti subi-l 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 más altu ya subi-l inda pertu no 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 so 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 subi-l asi asi. Família nhos diskulpa-nu pa prublémas téknikas stamos aqui já sabem. Ok. Ago bu ta pol bera boka bo. Nton ami pergunta ki fui gosi li si N sa toma-l a sériu, obviamenti ki N sa toma-l a sériu, pamodi pasus ki mi dja N da ku el na múzika gosi li bu tinha ki ta staba sériu, Sorry bu man, ta intende pa, it's ok, it's ok, bu tinha ki ta staba sériu pa txiga undi ki N txiga, bu sa ta intende? Ami é un artista kabuverdianu ki ta sta na Merka, infilismenti Merka é diferenti. Merka é um país, N ka sabe nem splika nhos é modi mesmu. Ami N ta kria pa nos tudu nu staba más unidu, má ali é bué skizitodi mesmu pamodi sistema, ne ka pamodi pesoa em si. Ali mesmu é um brainwash, bu sa ta intendi? É um brainwash, é poku algen ki ta konsigi keep up ku trabadju i ka skese di undi ki es ben, bu sa ta intendi? Nton ami N ama múzika. Yes I do pay taxes, I do have my shit going on, I do have my business, pa ken ki ta sta na Merka, sa ta intende? N konsigi ekilibra tudu dos, na undi ki mi N ta konsigi leba nha múzika lonji, sa ta intende? I N ta spera ma di li di li poku ténpu, nen ka txeu ténpu, di li poku ténpu nu ta konsigi riuni na Merka mésmu pa nu mostra kunpanheru ma nos é kabuverdianu, ma nos é ka ningen, bu sa ta intende? Ano nu ka debe sta li ta konpiti ku ningen, tantu komu promotors o artistas, bu sa ta intende? Pamodi abo gosi li si el e faze un atividadi, N ta akridita ma tudu promotors devia sta ta apoiaba el. Pamodi é ka só pa el, é pa kabuverdianus mesmu, sa ta intende? I di undi ki otus povus ta odja-nu modi ki nos é grandi i modi ki nos é unidu, sa ta intende? Nton, i mi pur enkuantu N atxa union when it comes to nha povu mesmu dentu di Kabu Verdi ô na Europa. Exato. N ka ta kria flaba kela, akredita mi, mi ka ta kria flaba kela, mi ta kria pa nos tudu na Merka pa nu sta reunidu mesmu, sa ta intende? Mi ta kre pa ora ki N txiga na un kualker promor o un kualker algen mesmu ki ta faze trabadju na Merka, mi N ten ki ta xinti na kaza. N ten ki ta xinti ma mi é meresidu, N ten ki ta xinti ma mi N sa ta make, ma mi N sa ta pui tudu nhos proud memu, bu sa ta intende? Nton, pa dianti oji N ta spera pa tudu kel algen ki sta na live gosi li ki sa ta odja tudu isu, nu riuni nu mostra-s ma nos di Merka nos é pripá memu, anos é pripá, anos é pé no piskosu memu, bu sa ta intende? Abo, abo komu un artista ki ta rizidi li na Merka, mo, mo ki es sa ta aseita-u li, es sa ta pô-u na show li na Merka? Yes, yes pum. N da munti show na Merka anu pasadu, grasas a Roots ki ten Marlon ku Caló, grasas a YP, Tudu algen konxe YP i nu ten i donu di Picos, nha armanu Lisensin, berdianu, da-m oportunidadi tanbe, nu i nu uni memu, bu ntende? Nu uni ma N ta kria pa pa nu pa nu uniba memu memu ka di dinheru ma di kurason, bu sa ta ntende? Dinheru ka ta inporta nada na kel karera li, bu sa ta ntende? Nton N ta akredita ma Não só promoters na Merka pa daba festa na Merka, ma també sa lebaba nos atividadi pa ladu la també. Yeah. Sa ta intendi? Não só Merka, ma pode ser Portugal, pode ser Cabo Verde, pa nu mostra modi ki nos també nos movimentu li també, sa ta intendi? Infelizmenti nos nu ka ta pode bai mas ki duas ora di palmanhan, ma nu ta katrisa, nu ta nu ta fazel bunitu sempri. N ta kridita N ta kridita nisu memu. I tudu show ki mi da na Merka fui sabi. N ka ten nada di fala. Si tivi algun dizintendimentu memu N ta intendi pamodi nos li ti nu sa ta prende memu en jeral. Ma i ku tenpu N konsigi txiga undi ki N sa ta txiga i N konsigi ntende ku tudu promoters li i mi N kre ke kel connection la memu, N kre kela. Bu sa ta ntende? Ma N ta fla-u komu un artista na na Merka é konplikadu memu, é konplikadu ditalhadamenti pamodi en termus di plataforma, bu sa ta ntende? Ma nu sta tudu li, nu sta tudu li, ken ki kre uni nu sta nu sta tudu li. Manu tene un pergunta pa bo li. Xa-m faze un pergunta. Exatamente. Bu toka nun asuntu ki ami N ta xinti-l so ki N ka N sta speraba mumentu sertu pa N falaba na kel sena la. I en termus di artista na Merka i promotoris na Merka, N ta xinti ma ma na Merka tipu Bo mi dja N bai Europa kantu bes, minha minha maioria di nha familia ta vive na Europa, nton N bai la, N ta odja eventus, N ta odja senas, N ba N ba N ba Suísa N odja brankus ta badja o funaná ku kotxi-pon, N fika spantadu, N fla pora kel-li ki merda, yo N ta atxa ma na Merka nu ten un divizon ki tipu sanpadjudu ku badiu. I é o mesmu sena ku prumutoris, bu sa ntende? Ten sertus senas ki txeus prumutoris o artista ka ta suporta bo ten kel divizon en termus di kela. Modi ku ta xinti na kel sena la? Bon, abo é si, xa-m splika-u na kel parti la. Kuzê ki mi N ntende na Merka é pamodi kuzê, anos na Merka é un país, ok, nu ben en si, nu ben nu ben dividi-l. Merka memu en si é un país bué individualista. Anos ora ki nu entra li nos é obrigadu a amerikaniza. Sa ta intende? Pamodi li tanbe ten muntus kriolus ma merkanus i é poku ki ta konsigi konekta ku nos memu ki sabe di kel vibe memu, sa ta intende? Nton é pur isu ki N ta atxa ma ten kel divizória la, sa ta intende? Na undi ki mi N ta atxa ma kel-la meste kaba memu pamodi N ta odja na promoters na ses isforsu i memu xis artista ma nu kre kel union sa ta intendi pamodi memu bo o ki bu ba Purtugal o ki bu ba Europa o ki bu ba i Kabu Verdi N ta N ta ami é onestu i mi ki grasas a Deus N tevi kel oportunidadi di txiga la Komu tantu ten otus artistas li tanbe ki txiga la, manu é é un union diferenti, é un é un valor diferenti ki bu ta dadu. I mi i mi kantu ki kes show ki mi da na Merka ku kes promoters ki N da, N odja ma es kria daba mi kel tratamentu la memu, bu sa ta intende? Es es sforsa pa ses kabesa pa es da-m el, ma so ki memu li é xatu, el é skizitu, bu sa ta intende? Ali memu. É difísil pa bu da algen kel tratamentu li pamodi kel amerikanizason, bu sa ta intende? Ma i ami nunka N ka ta julga, sénpri N ta fla nos kriolu nos é anos é spertu, nos é nos é otu stilu mésmu. N ta atxa ma na Merka ma kel-la ta ben tirmina di li poku ténpu. Abo kantu anu kantu ténpu sta na Merka? Bu nase li? Ami N ten N sta ben faze un dékada li. Ami N ka nansi li, ami N ben pa mi N djobe un vida midjor, intendi? N ben kanba na rap kriolu, N kre riprizenta rap kriolu na States. Sa ta intende? N kre reprezenta rap kriolu na States i na nha kaminhu N ba ta konxe artistas diferenti. I oji en dia N konxe MC Prego Prego, N konxe Punk, N konxe Vado, N konxe monti rapaz, N konxe Vado, N konxe Rapaz Sen Juizu, N konxe Djodje, N konxe LG, N konxe N konxe monti mano, N konxe Tranka Fulha, N konxe Moku. Ma musika mas ki bati é kel ku prego no? Parse-m so kel ki noti. Musika ki mas ki bati dentu matu. É kel, é kel, kel é kel. Dentu matu tudu pagu. N ten dentu matu, N ten come up, N ten freestyle, N ten kel ki N fazi rutina. Sa ta intende? Kela fui tu, kela tudu fui un stória. Da, da versu di dentu matu, so pa N osi N gosta. N pode. Memu kenti dentu matu, tudu pagu. Oh, N konxe, N konxe. Nton, sa ta intende? Kela é nha single ki, grasas a Deus, Deus da-m un oportunidadi pa mundu konxe-m. Sa ta intende? I dipôs, es anu, es anu, N staba mi ku pregu na Kabu Verdi, fui un kuza própi mésmu, últimas óras, pamodi kontise 3 dia antis di N ben Mérka, N txiga na pregu, N fla, nha manu, N krê pa nu grava un son, un regeton. É un regeton i regeton, pa ken ki sabe, ka ten txeu regeton. Ten dôs regeton na Kabu Verdi gósi li. Un é fetu pa Miguel KR, Otu é fetu pa mi ku nha manu pregu pregu. Sa ta intende? Nton, N txiga nel N fla-l nu da un regeton, nu faze-l memu naturalmenti, trankuilamenti, oji é kel-la ki sai. I foi un son ki el ta fla-u, N fla-l ma N kre faze un son pa ganha tenpu. Pamodi na nha kabesa ma nu, mi ku el nu tene otu son ki é fudidu, tene amapianu, tene afro, N fla xa-m faze kel-li pa ganha tenpu nha irmon. Sa ta intende? I di ganha tenpu e fika un hit. Bu fla ma bu ta faze Bo ten bu business, nu sta na un life ki provavelmenti bu tene klientis. Yes. Bu ka kre dexa pesoas sabe. Yes. Kuzê ki bu Ami N faze. ten, N ten nha business, não só di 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 renda kaza i whatever, or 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 my music, Ok. sa ta intende? I pa ken ki sabe, ken ki ta sta na Merka, bu sabe, bu bu ten ki ta sabe si bu kre un vida midjor li, you gotta crack the code which is have a LLC. Yeah. a corporation and all that, bu sa ta intende? I, i kela ki mi N ten, N ta da nha spasu, N ta faze nhas kuza poku poku, bu sa ta intende? Nton é kela ki mi N ten nes momentu, bu sa ta Múzika intende? bu sa bu sa leba-l memu a sériu. Memu a sériu, memu a sériu. Everything is a write off. Yeah. For whoever knows, whoever is in the States, I'ma, I'ma say it in English, whoever knows what the fuck is a write off, you should know having a YouTube and everything I do, the steps that I have going to a show or doing a video or whatever, it's a write off. Eh, shout pa nha mano Yano, Yano N txeka-u li. Ah, no Xa-m para nhos un sugundu. No, no pode, mano, no pode, no, na future no pode marka un podcast mi ku bo, if you don't mind. Yeah. Not a problem. Yeah. Ami N sta pa li pa representa. I pa gosi ki N sta li N ta fala pa tudu algen ki sta na live, ki ta sta na States, Ami nha obrigason é ku nhos. Ami nha obrigason é ku nhos. Ami N sta li pa representa nos. Sa ta intende? Si algun kuza kontise un i ku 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 berdianu, tera tera, roots, YP, whatever, ami tanbe N sta na vergonha. Pamodi mi tanbe mi N sta li. Sa ta intende? Nton N ta atxa ma Kel kuza di konpitison li memu memu meste kaba. Ka ten konpitison. Tudu algen ta faze se trabadju, tudu algen ta invisti se dinheru. Nton ami N sta li memu pa riprizenta nhos tudu. Izatu, izatu, izatu. Dentu di rispitu, nu ta rispeta kunpanheru. Nton é kel-la ki nha mensaji ki N ten pa N dexa oji. Sta bunitu, sta bunitu. Alright. Kuzê ki fla, Pikus? Mi nessa mi nessa pergunta pa terra terra pa terra terra des un dos dika la. Pripa. Terra terra, Terra Mike terra na sta boca. cansado e tem 5 dia ka durmi. Robe perde o peso propi mas é pa frente ke. Vira, vira kel mic pa bu boca assim. Yeah. Suma kes ta fla, N sta txeu kansadu mé, dja N perde txeu pezu i vem ku vitamina ki mi N ta bende, sa ta da-m fomi má kel tenpu pa N xinta pa N alimenta. N kuzinha kansadu inda bokadu xatiadu ku un xis prumouras dentu di merka li ki otu N ka meste nen lima nomi má N ta lima nomi so di un ki é sinhor Bifi. Bifi N ka ta speraba na bo, N ka kontaba ku bo Sema mi senpri ta rispetau N dizraskau kantu ki más bu mesteba bo mê bu fla Kuza ki N faze pa bo monti pesoa ki konxeu ka faze ki mi era úniku algen N staba la pa bo N ka meste nen fla kuzê Oji dja bu sta ton tristi. Pamodi nu tene show na memu dia ki é dia 11. Mas ami, dja bu sabe, desdi mes di agostu di 2023, N sa ta plania traze Panki pa Merka. Nu sta na Kabu Verdi. Panki konpu mo, pur favor. Nu sta na Kabu Verdi ki ma faze Panki festa la na Praia Baxu. Dja nu falaba antis. N fla N ta traze-u pa Merka. El fla ok, N ta bai sin, ka ten prubléma. Desdi agostu di 2023, abo onton di janeru ku ben lansa bu séna Ma bu tene bu show dia 11? Ami di mau pergunta bu sabe bu kamba na nha pagina bu ta odja nu tinha 2 show 11 y 18 N tinha ki ta ben kansela nha tiketi ki N kunpra pa N bai 1 di maiu pa N ba konxe Fogo pamodi e tinha show N fla ok nton N ta faze dia 4 N ta faze dia 11 bu sa intende mas e sa ta obi se ba partilha es manda se ba boka pa tra pa ka da publisidadi tera tera N ka speraba na omi ma ta trata mudjer di kel manera li. N pensa gera era so omi entri omi ku omi pamodi dja N kre ser prumora. Ami é ka so prumora, ami é 4 ves 4, ami nunde ki N pui mon Deus ta abensuan. Deus ta abensuan sema N ta pega ta bai ta da dretu propi, sa intende? É ka so pamodi dinheru. Pergunta bu sabe, mi un mudjer kaverdiana na menus ki un anu N kunpra 2 kaza so ku dinheru doneti. Bo mê bu sabe, bo mê bu sabe nha stória ma ki kuza ben. N ben di baxu, undi ki sta gósi. N ka sa ta, N ka sa straga ningen, N ka kre straga nos amizadi pamodi sobri festa. Artista ta ben ta bai. Bu ta rispetaba kel ki mi dja N tinha stadu ta fazia pa bo, kel rispitu ki N tinha pa bo i ka bunitu. Ka bunitu. Kel otu prumora es é txeu ki papia, ma kel otu la ka ta N ka ta liga pamodi mi ku Bifi nu ten un amizadi más bunitu. Kel primeru dia propi ki nu fala, ki N fla Bifi, el fla si, mi ki txoma-l, N fla bu sabe ma N tene xou dia 11 ne? El fla no, mi N ka sabe, N sta na Purtugal. N fla no, no, bu sabe sin pamodi mi dura ki N sa ta falaba das mes agostu ma N tene xou. E kenha ku ki sa ta ben? N fla é Panki ku Pregu. Dispôs N fla si ami ku Seba. El fla oxê! So N fla, pamodi ku fla oxê? El fla, na, na, e ka nada no, ka nada no. Dispôs di dos dia, se ba ben di Purtugal, oh, ka ta da pa faze kel-li, kel-la. N fla, ok, ka ten prubléma. Senpri éra mi so ki sa ta fazeba fésta i nu es, bu ta intende? I Panki pidi-m favor pa N pô-u. N fla, ok, ka ten prubléma, mas sabendu ami N ten kondisons di faze mi so tanbe, bu ta intende? Fika ta fala, oh, mudjer, primora kel-li, kel-la, ku kuzas txeu. N fla, se ba. Mudjer ten ses nu nu ten nos direitu, nu pode sta na undi ki nu kre sta, bu sa intende? N kre ser polisia, N ta ser polisia, N kre ser promotor, N ta ser tanbe, bu sa intende? Dja bifi ben kuza, ben tenta bu se ba djuntu ku es ku boi games ku keli ku kela, ki vistu di ses ka prova, gosi go es ta traze Paulinha ma Paulinha ma ki txoma la, i dja es fika un bokadu ta manda piada na facebook. Sa ta odja, dja N odja algen onti noti manda-m, N fla, nau, nau, dexa pa la, mi ka sa nen fadiga ku es pamodi ami N sa mantene dos pilon di artista djuntu ku mi, pa N ki ta diverti mi nes pregu, pregu ka ten kolega, ka pamodi sta djuntu ku mi nau. El ku mi, el mi tu bas da lumi ku Denis Graça, kel un artista ki más N ta kurti na nha vida, bu sa intende? Ku Zé Spanhol tanbe ku Gaby Baessa, bu sa intende? Dja. Es xinti un kuzinha medu, sa ta bota piada, kel-li, kel-la, ku kuzas txeu. N fla, nau, ka meste bota piada. Sénpri dja N fla, dja N falaba antis. N fla, kumó nos xou é duas óra ti novi óra noti, N fla, si nu ta manda minis, nu ta ba daba es kel suporti dispôs pa la. Oh, na, bu ka dibia fazeba na mésmu dia ku mi, pamodi minis ta gasta dinheru tudu na di bo, ka ta ben di meu. N fla, kónpas, má é ka nha kulpa. Ami senpri dja N tinha nha data. N fla kel-li é primeru bês i nen N ka sabe si é últimu bês. I mudjeris tanbê ki krê entra na vida di promora, nhos entra en kontatu ku mi, dja N ten bastanti di informason modi ki nu ta faze pa nu dexa ómi xuxa ku nos. Nau, onti ki N odja, ontonti ki N odja ken ki é nha real amigu propi. Ami N ta da tudu algen publisidadi na nha pájina ki tudu algen ta fla, Tera Tera, bo sta paga-m? N fla, Nau, pa ke? Si ka ta paga-m, ma N ta ganha ku Deus. Bu ta intende? Tudu es, bifi li é un des propi. Ki mi N kustuma é faze vídeo, é faze festa, nungen ka kunpra tiketi, ki mi ki ben oferese nha kasu bodi, kada un ki N ta bendeba el 15 dóla, N da monti algen di grasa so pa pode ba festa ku el, N papia ku Xikinhu benfikista pa pode na karu, pa nu pode tinha kel lugar xeiu, sa intende? N faze tudu pa el gosi el ta djunta ku otus ki ka ta kurti-m, es ta tenta ribaxa-m, ma é ton difísil pa es ribaxa-m pamodi si kel-li ka da, N ta pega otu N ta ten. Ok ami mudjer ki sabi luta ki sabi hustle pa ntende meu ok mi ben merka ku 10 anu nsabi mo ki ta fazedu dinheru pergunta bu sabi mos ami nka kre pa straga amizadi ma manera ku sa ta bota piada la tudu algen onti mandan koi mo ki bifi sa ta mandau e kusa sa kili kila. Mon, N deta stresadu, ma N fla, Jeová, xa N dexa na mon di Deus, pamodi kel dos ki N ten na nha ladu li, nu ta da-l sold out. Da ô ka da, mi kes artista ki nen ka sa ta fadiga. Você kantu ki nu paga pa kóre gosi pa nu traze minis na Mérka li sin sen? E ka sabe. Pamodi monti purmeu sa ta fadiga so ku toma dinheru. Ka ta divirti algen, algen ta bai ta xinta si, bu ta odja xou, bu ta ben kaza, bu ta fla, pô, rapende ki ma kel kola. Bu sa intende? Ami N fla, N ta faze un kuza diferenti, si nos tudu nu ta bai, nu ta pasa sabi, nu ta kume, nu ta bebe, i dispôs nu ta torna bai dentu pa nu pasa sabi. Bu sa intende? Ma N ka speraba ma bifi ta ta fazeba kel Tantu skandalu ki N sa ta odja na Facebook oh ma algen ka meste ba poi fotu di vistu. Kantu bes ki dja nhos poi fotu di vistu ma nha prova? Aos se ba kantu nu ta binha ku kuzas ka poi. Ku kel otu rapaz ka prova. Dja nhos manda buska monti minis. Ka pamodi nada, N ka ten, N ka ta falta ninhun di ruspetu mas kel li sin sin, kel li sin sin. E ta da tudu tipu di múzika, tudu tipu múzika el ta danu. Bu sa intende? Panki riba palku na se tremida ku ses kuza, ken ki ka kre ben odja-l? Bu sa intende? I un kuza ki N ta fla-s, nhos uni, Nhos nhos uni, nhos uni, nhos uni, nhos ta bai lonji. Má si nhos fika na kes kuza diferénsa li. Ami tudu sta munti tema na mi tudu kria trazeba mi munti ke traze mi N kansela várius ki sta li ta faze ta faze pa es promora ki ta faze eventu li N kansela moku N kansela pamodi ruspetu nu ten ki tra ruspetu e ka no N kanta N da nha spirienti N txiga li oji ten ki ter ruspetu N da mereka pa ke ke no N ten ki kansela monti N ben pa N ben dretu sa ta intende Pekus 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 Bu txiga di faze un live onti ki bu fala di kel asuntu di promoter la, ki bu fala bu kre arma argumenta sobri kila. N ka txiga di odjal ma konbersa txiga na mi. Na, simplis, ami N atxa nos kumunidadi é pikinoti. Oia, Merka é grandi, ma kriolu é Rhode Island, ku Massachusetts. Kes otu state ten kriolu ma é poku. É poku. Nton, N atxa ma nu ka ten kau di ka sta unidu. Pamodi sima bu fla, yo, dinheru kuza ki ta ben ta bai. Oji ta manxe ku sen, manhan bu konxe manxe sen nada. Bu sta ntende? Bo kel ki di bo é di bo. Ka ten ningen ki ta toma kel ki di bo. Kel ki Deus da-u, bu benson é bu benson. Nton, N atxa ma komu un primeru artista, nau, diskulpa, un primeru promotor, not the first one, ma primeru ki sta traze jerasons ki sta ki sa ki sa bati, bu sa intende? I tanbe at the same time un un artista controversial, controversial na kriolu N ka sabe mo ki ta fladu mas tipo mora panki ka si? Monti algen ta fla panki ka artista, ma panki é so pa ya ki ta faze, nton el sima el fla no el sa traze panki, nton monti algen ta atxa ma kela Mi dja N foi kritiku di panki, xa N ka ta fika li pa N ser hypocrite. Es ta mo, es ta mo Mi dja N why. kritika panki, sa ntende? Ma logu kantu N odja el ta faze si sena, N fla, yo, komu mudjer ki sa nfrenta un merkadu undi ki é omi ki ta dumina, nu debe da nos tudu suporti, pamodi sabru ka tinha nun atividadi. Sertus promotores partilha kartás, kes ki pode bai, bai, kes bo tudu iventu ka ta pode bai, pabodi kada un ten si konprimisu. Mas, nha manu, ka ta kusta nada, no ta sta na Facebook 24 ora. Panha un kartaz bu partilha ku kolegas, bo pode ka bai, ma bus kolegas ki bu ta influensia ta odja ta fla, yow, si nha brother ia partilha xa-m bai mara nha suporti. Ma un monti ka da-l kel suporti, pur isu ki N faze kel video ki N manda boka. Ma tipu, ami N sabe ken ki ta suporta kenha ki ka ta suporta. Mi N sabe ken ki ta suporta kenha ki ka ta suporta, ma N atxa ma e mereseba nos suporti pamodi N odja si lutu ki el sa faze i komu Omi i ami N ka promotor, mi nunka N dizeja ser promotor, sinplismenti N ten un spasu ki N ta faze iventu, monti algen ta konsidera-m, yo, ma gosi N sta na kel kel mundu di promoson, ma resta na mi, mi N ten nha trabadju, nton N fla na, yo, es sa faze, N suporta, N da moral, N atxa ma tudu kes promotoris tanbe devia daba el kel koraji, kel moral, nton mi di meu foi kela, mi N ka ten nada kontra ningen. Kontra nun promotores pamodi mi nta fla omi foka na kel ki sta dau kumida sa ntende mi nha foku é mi ku nha familia ki sta dan kumida mas komu parti di kumunidadi n atxa ma nu devia daba el mas mas apoiu nton nha video foi simples pa fala di kela. Si Panki ku Prego staba na Merka kes era merkanu, es era un di kes artista más famozu ki tinha li. Pamodi es ten stilu diferenti, ses vibe é diferenti, bu ta intende? Izatamenti, pamodi kuzê, ami pa kel ki mi N odja na na indústria kabuverdiana mi N ta dexa ben klaru li, si kre xatia ku mi, N repara ma tudu bes ki bu ten un kuza novu, bu ta faze un kuza novu, seja ki for na bu stilu, bu kabelu, bu manera di kanta, es ten tendénsia na julga-u, pamodi nos kabuverdianu nu kre obi mésmu kuza. Oh nos é un país pobri, nu meste faze kel-li, kel-li, kel-la pa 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 kultiva nos kultura. Nau! Anos é un país pobri sin, ma anos é un país ki ki nu nanse pa nu atualiza. I si bu ripara nos é ma un vírus, óra ki nu parse na un kualker lugar ka ten ningen ki pode ku nos. Nton N ta atxa ma nu devia valorizaba nos kultura, nu devia valorizaba tudu artistas novu ki sa ta ben pamodi mésmu es é úniku. I Panki N ten txeu ruspetu pa el di undi ki el é ben pa ti undi ki es sta gosi. Ma ami nunka N odja Panki, Pregu, Tranka Fulha, Boi Game, PCC mi ta fla klaru, mi N ta odja tudu es, mi mi N ka oia nun artista ta fazi isu, é poku. É poku. Pa kes ki come up i kes ki fazi un kualker kuza, es ba Merka primeru, es ba Purtugal primeru, es konsigi txiga la. Pamodi es staba la. Ma no, no, rapaz li sai di Kabu Verdi memu, sai di lama, sai di dirt, di ghetto, bu ta intende? I kila ki mi N odja na Merka, artistas ta sai di ghetto, ta dadu ses, ta dadu ses rekonhisimentu. Nton e txiga ora di nos kabuverdianu nu para di sta ta julga nos artistas memu pamodi es es sai di nada manu, es sai di nada. Un algen ki abri boka fla, gosta di kara podri na podcast, ma e ta trabadjaba na obra manu. Toma-l dos anu pa e faze mil skuru, pamodi ki bu ta julga-l? Dos anu pa e pega mil skuru. Pasa? Abo se bu sabe ma bu mil skuru bu ta faze na un ordi di DoorDash ou Grubhub ou whatever. All, all of us know here. Yeah. Nos tudu li, nos tudu li sabe ma nos tudu, el e ta faze, e ta faze kel dinheru na ki pregu faze ke fla na dos anu na un donate ou dos donate. Mintira ou verdadi? Nton, manu, nton familia, nu rispeta, nu rispeta nos kabuverdianu. Nu rispeta, ka nu rispeta merkanu, nu rispeta di nos primeru, dipôs nu ta txiga undi ki é ka di nos. Oi, N obi, N obi pregu ta fla un óra ki sta ta komentaba, bu fla-s sima Wise, kuzê ku sa ta krê fla ku kel-la? Sima Wise. Sima Wise, Wise é ki ben sai kóntra MCs. Ok. Ya, é kel-la ki sa fla. Oh, N ka da kónta di kel-la gó, kuzê ki pasa? N ka odja kuzê ki pasa na Bu kai séna ki ben ku el na kuzinha ta. Na freestyle ki da? Ya. Oh. N ka presta atenson na letra dretu. Ningen ki ben kontra li, ningen ki ben kontra Ningen ki ben kontra MCs ka ta safa, ninhun ta ka, ninhun ta diruba moku. Tudu kes algen ki ben kontra MCs ta diruba moku, moku mo. Nos é ali, nos é skolhidu, nos é predestinadu. Exato. Minês ke xefis ali na ali númeru li sensen ah, si nhos kre manda panki algun troku e nhos sta a vontadi e nhos manda pa ke xefi di pikus li Panki ku pregu. Ah, panki ku Panki pregu. pregu. Pa es pui nomi tanbe pa ka faze konfuzon. Oh ya, panki ku pregu tanbe, ya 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 ya. Ah, panki pregu di ku pregu ka meste. Não, mas sim, que cima está atrás. Em cima. Aí me djobi sa atrás dentro sta um abusado. Panki tem que fazer piscina na Xanitang. A mim também faz minha primeira spoiler. Panki da uma casa e mamá tem que ter com piscina na Xanitang. Lá casa mamá. Mamá tem que matar. Ya, minus. Assim, quem que tem quem que crê, crê, Vira, quem vira crê, boca crê, pa bo. Ya. Assim. Basta no seu trabalho, querer trabalho. Ya minis di Merka, minis di Merka por akazu es é umildi mé, pamodi N ten stadu na kel covid 19, grasas a Deus a minis di Merka, rapaz di Merka, N ta agradese txeu, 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 txeu purki se ba faze mi un kexepi ki tudu algen da-m kel suporti, obrigadu. Jason Lumi tanbe un gaju ki senpri na kel frakeza ki N ta staba na kel covid 19, es suporta-m, es da-m kel mural. Ki tanbe N ben odja Alex ku Tijó di la es pega-m na mô, es djuda-m, es grasas a Deus Alex ku Tijó es djuda-m txeu ki grasas a es pô-m na múzika, es ki da-m es da-m konsedju, si óras ki es odja-m faze un kuza eradu es ta txoma-m Panki na privadu, nos dos es ta fla Panki ku faze kel-la, kel-li kel-la sta fixi, bo si bu meste un kuza ter di nos, nos é bu nos é di bo. Bu sai ma nos tudu kuza ki nu mesti ku mesti ma nu sta la pa bo ki é verdadi grasas a Deus na es ki N konxe tixeu kual é ki N ka ten falta mas i pregu sabel i tanbe tranka fulha sabel ya ma ma rapazis so es é so mi umildi rapazis tudu tudu propi N ten stadu di tudu rapaz ta ta manda mi dinheru ta mandan ki N ka ta fla nomi pamodi N ta skese nomi tudu es dan suporti a seru. Es ta txoma-u, es ta fla-u, Panki, N sta pa-u saldu, Panki, N sta manda-u 50 dóla. N ta toma-l ku amor. I N ta toma-l ku amor i N ta pidi Deus pa djuda-s tanbe pamodi i Merka e un bokadinhu asi, bu ten ki trabadja, si bu ka trabadja, si bu ka ta trabadja bu ka ta ten dinheru, bu ka ta kume, you know. Pur isu N ta valoriza-s ses trabadju, N ta valoriza-s pamodi es ta es ta kansa pa es atxa-l, senpri senpri ki es da-m el, N ta toma-l el, N ta toma-l el ku amor, sikre poku ki el da-m, sikre 10 dóla ô 5 dóla, ma N ta toma-l ku amor, ô 1 dóla, ma N ta toma-l ku amor, pamodi el da-m el di korason, bu sa ta bai. Agora fla fãs go ma sábadu iventu Ya, es ben odja-u. I sábadu sta ben ser un kuza muitu spesial. Sabes kuma ki é, ma Panki é un gaju muitu inspiradu na na se trabadju, you know. N tene N tene txeu surpreza, N tene un entrada ki sta ben entra kel dia, kel é un surpreza enormi, é un é un kuza ki sta ta poi tudu algen ta bira sabi na kel na kel festa i ki algen ta fika alegria, ta ri, ta pasa sabi, ta ya, é un kuza spesial, you know. Pur isu ki N ta spera nhos, Panki, nhos sabe ma Panki é un algen umildi, ta resebe tudu algen, nha kurason di Panki é grandi, pur isu N sta ta pidi nhos dia 11 pa nu ben sedu pa nu faze-l, ma nu faze-l bunitu, pamodi anos é so bensu, MCs. Minis, y Cash App sta ta entra li un bes bai sta GAD Construction ki kaba di manda prega un troku li. JD Construction muito obrigado pa kel apoio ki dja bu da li. Cash App sa ta entra sen para, nhos pode ba ta manda y N ka sa konsigi pin ki número di Picos li pa nhos manda, mas y obrigado pa kes ki manda. Ya obrigado família, nos. Obrigado família. Prego, y modi ki sa ben ser sábado? Sábado sa ser ben ser, N sa xinti igual ma sa ben ser más kenti go. Sábado. N sa xinti ma N ten spritu ma sa ben ser más kenti. Pa mi N da kel Kel show propi kel tipo antis primeru bes ki mi li N ka staba N ka staba tinha un Speriensia. Speriensia ma gosi N tene speriensia N ka da un show mesmu pa N rebenta pa N xinti po kel otu viaji foi bon N da bon show tanbe fixi ma N ka xinti mas kalor di povu di Merka li nu ben nu sai li di Kabu Verdi nu panha xis ora di avion e xis katan katan ti nu sai li nton nhos ben. N ka xinti nhos kalor. Sta algen na live ta pergunta presu di tiketi pa 11. Pa dia di 11. Lansa kartaz na fin di show. Ya, ten kartaz. Kartaz ta ben sai na fin di show, minhas. Fin di show li nu ta post kartaz. I undi ki es pode kunpra tiketi? Cash App. Es pode manda Cash App ku ses nomi, es ta poi bilheti pa stadu. Es ta manda Cash App pa Tera Tera ou pa Pix, kualker ki for. Ok, ok. Minhas, nhos kontakta Tera Tera, nhos Também kontakta tem pontos, Pix. pontos de venda também, né? Nhos kontakta. Ma nho ben minis, nho ben, nho ben, nho ben, nho ben, nho ben, N ten mural, N ten mural ku nho, nho ben, nho ben, nu bai da pripa pa e dispidida pa Kabu Verdi, nton nu ben nu da pripa nu bai, so fé. So fé. Minis, ten algun otu pontu ki nhos kre pa nu toka nel na kel open mic li? Nhos atxa ma sta bon konversa, sta bon papu trankuilu li? Sta bon papu, ma si si gentis ten mas kuza pa nu pa nu linguara, nu ta linguara. Ta pergunta, es sa fazi monti pergunta li sin. Ya, ya, dexa nu obi gosi es pergunta. Nu obi ses pergunta gosi. Pergunta sta abertu, sta abertu. Família, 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 mes pergunta. Panki ten don na purtugês? Nhos fazi, família, nhos fazi pergunta ki nhos kre nu ta nu ta risponde. Nu sta ku móvel na mon i ta odja. I nhos faze pergunta nu ta responde, ok? Ya, i Sandy Barros, kartaz ta sai dipos di oki nu fitxa podcast, ma nu sta spera-s pa es manda-l ali, pa es manda-l pa e post, pa nhos share, pamodi sta pertu, dia dja txiga dja, nton i nu ten ki ta ajiliza rapidu. Oi, kel sabadu nu sen faze fila di li ba Providence. Li ki kre pa nu da uma beju Pai, bu kre labanta da minis un tremera pa es o minis sta tudu live tudu ta. Ah, un un siginti, dja un pergunta li. Es fla, es fla modi ki, es fla Panki, modi ki tremera surji? Ya, i tremera surji di un manera, di un manera, é un kuza ki N deta N durmi, N sai N ba un diskoteka, N deta N durmi, N manxi, N ba, N ba un kotxipola. É un é si un txi fixi un ko kuza ki ten un ten un beat sabi si ki ten un Ya un é beat un é beat ta da un dikikida dikiki korpu da un dikikida un dikikida korpu kel ora inspirason ben Deus da kel inspirason otomatikamenti Kredu da un otomatikamenti Un bilhau un ba ta bai, un bel bai, fulha kuza pa riba. Fulha kuza pa riba N ta da kel tremeda Di la N ba ta panha ritmu di un bes Dja tremeda gosi li sta sta pa tudu parti di mundu Ami undi ki N sta é so tremeda ki minis ta pidi-m Ó ki N da kel tremedu tu minis ta bira loku Ta bira más fudidu Fora di es so sabi You know Pur isu kel-la N ta kontinua ku el pa senpri Panki é omi É omi di fé, é omi di koraji É omi ki ka ta liga nada di boka Ami N ta sigi nha kaminhu. Prósimu pergunta família, nu bai, prósimu pergunta. Minis fla pa un ku ten vós pegadu. E vós pegadu e sabe staba na kel movimentu. Prósimu pergunta, nu bai, prósimu pergunta. YP, é YP né? LP. LP, Yeah. LP. Luís Polo. Nton, djobe la pergunta, djobe pergunta bu ta. Es merese txeu, es mere luta txeu pa txiga li. Ya, nhos luta txeu pa txiga li. Duka, kel ki pergunta, Panki se ka tene ninhun son ku pregu ke ke kre kanta disgrasa? No, i pregu, kantu N ta ben fla pregu, nu da un kuza pa tera tera. Pregu fla mi N ka sa kanta ku bo ma no. Ami a kuza é na kara. Não, fla ma ka ta kanta não, fla ma es, fla Nos mano, ma fla gosi ki dja dja N dau mural, primeru N dau mural, N koba su, N Melhor pergunta ki ta fazedu koba ki é 100 mil, N koba 50 mil, N fla, Otu fla gosi si dja N dau pega mural, dja panha, gosi ten ki ta paga tanbe, di rikaxeri. Não, Joli. Bo kre faze otu Para, para, não. Mi, si bo é humildi é si. I monti un monti di fans bira ta pidi Panki ben Merka nhos fazi un kuza pa tera tera pamodi tera tera luta txeu. Oi, oi, xa-m fla nhos un kuza, oi. Panka fala. No, xa-m papia gosi, gosi, No, dexa-m no, papia. gosi gosi N sa papia gosi, xa-m papia. Papia, vai nhu papia. Oi, N fai, ami N ta kobra featuring 100 kontu, N fai pa 50, fai pa 50, Panki, bu sa kantu Panki kel muza fazi na ora ka muda, bati un milhon, Panki nunka ten un milhon. Musa bati milhon, panki kel Casa musa ku Maria ta bati milhon já. Kel musa, não, ka sta fla casa mamá. Kel musa que nada ka muda, ganha senti e tal mil, senti e tal kontu, senti e tal kontu, mil e tal dólar ku kel música. Pol musa na plataforma, panki ta na pa N da-l dinheru di plataforma, pa N da-l música, pa N da-l dinheru. Panki, abo N fase un 50, eu, bo é ku humildi no. N fla, Ki ku humildi é bo, moço. Dja N fase música ku bo, música dja faze senti e tal I sen tal kontu inda bu sa ten pa pa N dau dinheru di plataforma di múzika ki N pui. Djoli. Na panka ku humildi no. Pa para xa Bu ka sta imajina e ka da nen un tiston di kel di youtube di kuza era pa N da di plataforma. Abo kobra-m pa N faze múzika mos. Abo kantu ki N faze 50 kontu ka ta lembra ma N djudau tanbe no. N djudau. Panki ninhun artista Kabu Verdi di Kabu Verdi nunka ten ka ten koraji pa e faze son ku bo. Yoli, Ku pa N poi-u pa N dau mural. I senpri N dau mural po na xou Lembra ma kantu ku faze música ku mi bu da bu subi tanbe. Bu kantu ku Deus kel fulana ku dja bu Bo sta na brinkadera abo dja skese abo dja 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 ma skeser kantu ku dja ku panki Dja panki mi ku mi ma skese. Sim prego kantu kel música ki N fla kuza bom. Na kel ka sta humildadi no. Dja xa Ka Kantu ki ami N da, ami kantu ki nu da kel múzika, dja bu ten bu fala, dja bu odjadu, la bu dadu más médiku, bu dadu más mural, Papa, ok. bu dadu más, inda bu subi más, Ok. tudu algen ta fla Pamo prego ku é N bom, skodje, bom. pamo ku N skodje-m pa pa nu kantu, pamo ku N skodje-m, pamo ku skodje-m. Dja, na, ami, ami ka ki kuza Alex fla pa N pou, pa nu pô na som, N Pamo pou. ku, ah, pamo ku Ya. skodje algun artista di Cabo Verde, pamo ku skodje Tranka Fulha, pamo ku skodje É normal, Jorge, é normal. pamo ku Panki, nu rekonhese un sena ku yo, mi N ta bai barbaria txeu, Senpri N dou mural, sabe bu senpri konversa di ben. barbaria. Nos omi nu ta tra kabelu tudu fin semana, konbersa barbaria ta bai lonji, ka sin? Logu kantu lansa kel son bo ku pregu, o kin entra barbaria, tudu tudu barberus ta fika ta fala, yow, pregu dja karega panki gosi, inda es ta fla, es ta fla, yow, N kurti pamodi pregu mostra un umildadi na fazi un son ku panki, ki dja labanta panki dja subi. I ami N ka sabi kual amizadi, nhos amizadi ta parsi bunitu, nhos ta fika txeu, nhos ten bon amizadi, ma N ta odja ma e ten un amizadi real pa bo, Panki, pamodi N ta atxa ma preu ka ten nisisidadi di faze un múzika ku bo. Amor, tudu es dos ganha, tudu es dos ganha, tudu es dos ganha, Panki staba na se inísiu, pregu pregu e pripa, pregu pregu na funaná ku afro, whatever, ka ten, mi N ta fla klaru, sa ta intende? Mas, mas kalma. Pré i panki staba na se inísiu. Sin abo na na Kabu Verdi é poku moda bo. Sin, ma panki tanbe ten ses fan. Ami ten nha stilu, yo, ami ten nha stilu. Ten se stilu. Ami ten nha stilu Nton, ke fudi ora ki bu ta pui un pregu pregu, nu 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 ben fala, bu ta pui un pregu pregu na un son di panki, ya e e e e e e e djudau, ma nhos djuda kunpanheru, manu, bu sa ta intende? É pamodi kuzê? Izénplu, Ken ki sima ten na ten, Mérka, ten, sima ten. kama, sima. Por exemplo, bu atxa ma fã di panki ka nha fã? Dja mori, ya. So ku un kol. Bu atxa ma fan di funk é ka nha fan? Bu atxa ma fan di Future ma é ka fan di Drake? Txo, mi ten fans, mi ten mutu stilu fans. E kel Mi ki ten ten fans sanfonha, mano. brasileru, mi ten tudu stilu fans. Pô, mi é ka so di múzika, mi ten fan di nha panki, algen ki é fan di Panki, nha bu panki. gosta di rekonhese. Abo é Panki, bom panki, Por panki. isso N xatia ku bo, por isso N xatia ku bo. Algen na sta lé komentáriu li, ten un pergunta li pa bo. Algen fla si bu pega Sulamita la na Purtugal. Não, N ka pega não, nu so amizadi, so amizadi, konvivi, konvivi djuntu i ta sta trankilu, N ba si kaza, nu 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 sta la trankilu, nu konta nos parti, you know, nu fazi nos kuza trankilu i so Kel amor amizadi. na palku nton, kel kel É so pa rekonhese apoiu ki N dau, pa kel rekonhese bexinhu na tanbe. palku nton. Falanu di bexu, bexu Rekonhese. N ka dau apoiu, mi nunka N dau apoiu. Dja bu apoiu da? Ya, nton, ya, mi tanbe, ya, bu ya djuda, Yo, ya. desdi Rekonhese. desdi inisiu N xinti ma algun kuza ka sta fixi. Não, Bu ka ta não, não, bu ka ta não. é ka ta rekonhese, men men Amizadi xatia forti, ku el. amizadi forti senpri si. Ô mano, Ya, ta senpri djuda. si, é normal. Amizadi forti senpri si. Ta djuda, E bu é kela ki no é. Atxa ma pregu sta fazi pa ingisan. Pregu dja ma panki Não, mas eu eu ta xatia, eu tenho que ta xatia, mo. Não, pregu sta fazi pa ingisan, ya ué. Mas tem que te reconhece, nha mano, tem que te reconhece, poxa. N ka kre lé komentáriu negativu, algen pergunta. Simplesmenti pregu, Na kantu mês pregu, ki sta grávida? pregu na se parti, N ta intende-l, el meste más rekonhesimentu. El Ma meste pai ka ta mutu más. Pregu na indústria kabuverdiana dja faze dimás. Gaju, si nhos ripara, un kualker algen ki txiga na el ki kre faze son, el ta txiga el ta da-u letra, taus, el ta txiga el ta da-u hit. Manu, ka fla É un son, un son ki N bai N atxa, mi, oi, bu ta paga-m, bu ta paga-m, N ta ba studu, N ka ta atxa nada beat, N ka ta kanta timenti N ka fla parti. Mi N bai N faze múzika prontu pa panki, N faze N faze múzika prontu, N da panki mural desdi inísiu, mo. Prego abo abo ta da Panki fla, no, ma ten ki ta da linha. Prego ta da ramoki aves na simplis kuza. Pamodi bu ta manti mal, bu ka ta Ya. rekonhese kusa ki N fai pa bo. Simplis kuza, bu ta prego ta Si da N poi na ramoki. lugar di artista, bu ta é klaru ma N fai grandi kuza pa bo. Mas, rapaz, N tene un pergunta sériu go, Panki. Dispôs ki, mora, dja dja bai Europa, dja bai Merka, inda Kâmara, N ka sabe si Kâmara di Somada ta riprizenta Kâmara di Sonitanki, ma inda si faze nun konviti pa nun atividadi pa bo dja, ô di ben ô di mal, Bu sa bu ser un bu sa un simbulu pa pa gentis di fora, Inda pa komunidadi di fora. Xa fla kortou inda pa pa ka Prego konvidou xa ka papia no xa fla ka konvidou festival pa na kanta nhu ba pa pa konvidou festival pa na kanta ku Na banda Somada, na Somada. Sim, No, Bruno Landim fla-m, Bruno Landim fla-m, el fla-m ma Pancho sta Dja xatiadu ma ka bai. dja e konvida-m mas. Fla Pancho nu bai festival nu bai bu ta bu ta bu ta bai bu ta mostra ma kuza si kalhar otu anu es pode konvidau. Bruno Landim fla ma Panki sta sta xatiadu. Nu ta bai insaia El fla ma ke ka sabe. tudu fla Panki nu bai pa N djuda-l pa N pula fla si kalhar la nsinha es ta odjau nu ta insaia bu ta insaia fixi nu ta nu ta kanta fixi na e banda ya N ka flau. Ya e konvida-m si ma mi so ki mi la N ka ta ba pamodi mi la e frenti nha porta es ka pon nha memu nha zona ka pon La N ka ta pode Nton parse. kel umildadi di Panki, Panki umildi. Panki umildi, undi umildadi Panki? Klaru ki mo ki N ta bai, ami, ami mo ki N ta bai, eh, si la mi en frenti nha porta, es ka, es ka da-m kel oportunidadi pa es fla si, ami es ta poi mi di grasa N pode baba. Bu gosta di fla, oxi Jonathan, Jonathan dja ba festival ku mutxi, munti bes. Dja festival ku Ka mutxi, sabia di, dja dja es ba ku otu, festival es ku, otu kuza mos. ma Jonathan nunka bai festival, dja ku festival ku mutxi munti bes. Di la ke kuza e npudu e bai e ben bai go bu ta xinti go ok gosi nsa ben di mi pa mi ma dja mi ma djo panha kel kel pull up djo panha kel sa ntende kel tatika ki ke sa ntende. Xa da un tatika yo li N fla pregu mi ku el pa nu riuni mi ku el ku tranka fulha pa nu fazi uns kuza di nos. N ka ta fazi. Oia kuse ki pregu fla N ka ta fazi. Ma el é ka di no laia. No di no laia no fla ma N ka ta fazi. Humildadi N fla nhos sta la tanbe. N fla nhos paga-m kaxê nhu ba fazi ma N ka ta fazi. Humildadi N sta sai la. pamodi ki N ka sta djunta. Poi ta da-m el é más bós ki nos, otu é? No, mi ka más bós ki ningen. Mi so N sabe ki valor ki N ten. Ya, N ka más bós ki Ma ningen. si kre, djo, bu ten bu, dja, por akazu bo, bo ten, bo, bo ten talo, talentu. Talentu bu ten. Tudu algen ten talentu. Ami sabe mo ten talentu. Abo bu ten bu talentu panki ten di sel. Panki ten monti talentu. Panki ten talentu Ma di ku mi bu bai. ka sta ser Panki umildi ten. mas. Bu ka sta ser Ami, umildi mo ku mi mi mas. senpri umildi mos. Bu ka sta ser ku mi Ami, umildi mas. Para un pergunta. Ami, mo ami, mo ami nunka, yo ami, undi yo ami. Minus ta gosta di géra, minus ta gosta di géra, ma es ten ki ta manda cash app si es kre live pa kontinua, cash app, cash app pa live kontinua, si no nu ta korta Tem live. ki ser umildi ku mi mo. Nah. Sa ser umildi ku mi. Prego se se na futuro. Pô, primeiro show. Na futuro você torna você torna ganda kol se nhos ma si da. Pô, pan ki ban ganda kol tinha pa mas txeu, tinha pa esse show. A mi prego ele ta discriminando. Angola se começa. Não, bu ta discriminando. Não me discriminou. Claro, bu prego bu ta. Pan primeiro que na show que pa pagar o cachê, me pôr na show lá telefone me pagar o cachê. E naquele show lá zero, me fala, pan, ainda ainda pô, se crer, pa mo, tudo artista, tudo artista que está na cartaz, não faz, não faz troca de show. Ouve que não, calma, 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 calma. Ouve que você que fala, pai. Não, calma, não tá pai assim, não tá pai assim, calma. Não tá pai, tem que tá pai. Ouve que você que fala, pai, fala, pai, ainda faz show lá zero. E fala, kantu sa fazen kaxê. Dipôs N fla, ma panki, Ma bu fla troka di show. N fla, panki, tudu artista ta fazen troka. N sina papel ku bo pamodi lembra nu tinha un xis kuza, ma kuza ka fila. N fla ma N ten ki sina. Nada ka fila, nau. Ka fila, ka fila, ka fila, nau. Ka fila, nau. Oia, N fla, panki, tudu artista sa fazen, nu sa faze troka di show, fazen troka di show, ku kre N ta ba bu show. N fla, panki, N fla, inda N fla si, panki, si bu kre inda N ta djuda organiza bu show. N ta djuda organiza. Si nen ta djuda organiza, n ta djuda publisidadi, n ta djuda. Ma panki Panki fla, no, mi ta koba-m 70 pasa kontu pa algun kanta kuza, ku mi. pasa algun kuza ki pamodi Na onti kanta sa na su fixi. N fla ok, n fla n fla ok, n fla ok, n fla panki, panki n ta paga faze faze-m 60 kontu, n fla panki faze-m 60 kontu n ta paga-u 50 pur sentu. Ya, mi ku el mi ku nha irma e da-m ku 200 kontu na kabesa. Não, kuzê ki fla-m ka ntende? N ta fla-u ke xo ki mi foi ki la praia, la praia Formosa pa festa di Praia Baxu, N fla-u prego, nha irma mi sa faze tenda mi, fla no. Não, não, ko ku dja não, fla pa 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 dretu pa intende. N fla assim, N ta fla-u seu 200 kontu. Não, é bo ki sta faze show? Hã? Bo ki sta faze Mi show? ku nha irma, mi ku nha mana la pra na tenda. N fla, no, panki, trabadju é trabadju. Panki, é nha trabadju, prego é nha trabadju. É nha trabadju, panki. E nesse show é só di bo, N ta fla, panki, N ta faze-u presu un presu fixi. Não, é mi ku nha irma, em sima di mi. Panki, N tene un pergunta pa bo. Panki, parse un algen li ki sta fla ma bu sta furta letra, ma letra ka di bo. Sasá di Piku fla pa N pergunta-u di kel letra ki é dau. Inda ka dan, e letra inda tanbe inda nada ka faze ku e letra. Letra inda sta la pa faze inda. Panki, panki, Kel tene. kuza di letra li xa-m fla nhos un kuza klaru li. Anhos é kauverdianu sta mutu ignoranti dimas. Es ta riklama so na kauverdianu kuza di letra o porkaria. Na merkanu ku tudu son ki nhos ta obi nhos ta kanta ta tudu tudu ta dadu letra. Si nini, y por enkuantu tudu artista kauverdianu sta faze di sel, no nhos xi di paranoia ku kel kuza Yo, di yo, yo, letra li. Panki, Panki, N tene un pergunta pa bo, ma sta na live, é ka mi ki sta ta faze el, ah, é live ki sta Tranquilo, pergunta. Es John, pergunta, Panki, olha, mi sta es abertu pa pergunta, pergunta, N ta es, responde moku. es pergunta si djo tra agu mar li na Merka. Agu mar inda ka tra, N sta inda bara mi. Sa, Mas sa, N ta tra, N ta tra. sa pa kaminhu, antis di bai, ten fé. N ta, e no, mo, Panki é humildi, mos. La Las Vegas. Panki é humildi, Panki ta tra. Panki ta tra kabesa flu Inda ta so na pripara cenas pa nka ke Sabes kuma ke a vida é si Vem vem para fazer o trabalho ka fazer o trabalho Passa Aí sai. ya Ma gosi ku nhos mostra ruspetu ki nhos ten pa kunpanheru poi mi N ta atxa ma na fundu Ma mi da mi da ma nhos ma nhos ten un amizadi forti pa kunpanheru N ka sa kuzê ki pasa onti noti ki es sa toma pregu pikena ki es sa Não, mas xatiadu. aeroporto pa no ben, N xatia ku el pamodi imagina Panki ganha kel monta flou kel funanada el tin di tal kontu mi ka pidi nada nada N djuda panki panki pui muza pa muza awo kabuverdianu ta obi muza na plata na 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 la kabu verdi ta obi muza na spotify Minis nhos manda mas cash app pamodi é dinheru ki es meste pa pos pas. Djunti kontu Xa fla un kuza xa fla un pamodi xa da nhos un sena un tátika so pamodi ki kel kantu N lançaba kel múzika Vanessa ku dal múzika bati un dia 100 mil pa múzika na se kanal brrr Música pru para ka txadu más na na kanal si dan kel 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 na kanal ki poi na bu kanal ki tudu mundu bira ta punta panki undi música pamodi ki ten música Vanessa ku ami ki Vanessa oli oi kuzê ki fla panki oi oi kuzê ki fla oi kuzê ki fla fla panki yo panki panki ka pui música pa mi fla panki tudu mundu sa pidi música na plataforma dan pui nu ta troka dinheru Ué ka Nu kel nu ta ki kusa fla mu un mu txeu kami txeu papia Musa da da 200 da da 200 dólar 200 dólar tera tera mandanu dinheru Bu ka mandanu dinheru ku fla pa N fla panki fika ku dinheru N fla ok fika ku kila N ta É fika ka kel-la, ke ka kel-la ki N sta fla-u, pregu. Mi sta fla-u di kel múzika di Vanessa Cordel, pamodi ki múzika i bu i pamodi ki. Musa na na ta bende aeroportu ki nu xata N fla pa el fla pa N da dinheru N É fla ka pa kel-la, N pega moço. N tra moku. Ya, ya, pamodi, ya, ya, yo bo ki eu lenbra-m go. Sim. Ya, pamodi Ki bu pega bu pega música ke música di Vanessa Codel ki ki ta fla Codel Codel Vanessa Codel lembra ma kel música npoi na bu youtube na bu Kuzê? ya Kuzê? pamodi pamodi ki música sta sa ta baba sa ta bati um dia e 100 mil pamodi yo lansa bu Vanessa tambe kel di bo kantu ki música bati um dia 100 mil bu pega kel bu pega kel música bu escuta na bu canal bira ka ta obi obi música Kuzê ki entra música? Mi nka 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 rakiadu canal. N ka rakiadu kanal di YouTube. No, kel era muitos antes, you know? Ma N tra múzika. Kel era muitos antes, mano. Panki, minis fla pa tra okus Abo, nos fla Panki, abo, abo bu ka ta intende nada di YouTube, ka ta intende nada di plataforma. Tra okus Ami N minis fla rakiadu sen kanal, okus. N rakiadu kanal. Tudu algen sabe li ma N rakiadu kanal. Kanal Ué, perde, ka nen kel nha múzika ka fika. Abo ta di bu ka ta intende, bu bu ka sabe kuza bo ki Abo, sabe. abo, bu ka sabe nada di gosi N fla. Bu sabe li. N ta kre djuda-l, ma e ten, e ten, kusa ki ten, ten, e ten ganansia di dinheru, kila ki ta pul. Ganansia di dinheru. Mi rapazinhu abensu, yo, mi rapazinhu. Ganansia di dinheru. Para, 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 para. Ganansia Ka nu ba na kila, ka nu ba na kila. Ma ten ganansia, fla ki N sa tra múzika di plataforma. Kel dos múzika ki N pega, N tra mo ku N fla ki fika ba ba otu algen pui, wa ganha dinheru, fika. No, no, N ta fazi nha kanal. Ya, bu seta. Panki, para, bo nton bo sa fazi dinheru ku YouTube. Bo nton tudu kes senas ku bu sa fazi, bu sa paga. Kel múzika ki N fazi, múzika kol ki N fazi kanal, e ganha 100 i tal konta, kel nen das toma. Kel é pa, tipo, é kantu view ku ten ki ta fazi pa ganha kel dinheru si. Pa ganha bon dinheru tu ten ki ta ten 1 milhon i tal. Nha múzika ki N fazi kol, nada ka muda, bai ti milhon. Panki nunka ten 1 milhon. Mora, YouTube ta pagau. YouTube ta pagau di kada vizualizason ki algen obi. Panki nunka ganha, panki, panki nunka ganha 20 kontu di YouTube, ki ganha 20 kontu di YouTube. Música, música ki faz kol, ben 60 e tal mil, ben 60 e tal mil, N kobra el 50 kontu, ke troka, el fala, prego, ali 10 kontu. Eh, abo ndo música bu poi na plataforma mo. Abo inda nde 50 kontu ku música i pa, i poi na foto, i poi na, i poi na tudu Panki tudu tudu dia ta plataforma. fla, prego, E ganha dan muito dinheru, dinheru. dan dinheru, dan dinheru, tudu dia ta fla, dan dinheru. Ba, minis, Ki panki minis, ganha muito dinheru. minis fla pa nu Ki, muda ki, asuntu, pa es ka, es ki, ka pa nu fala kuza más interesanti. Tera Ba. tera ben, manda dinheru, manda el fla ma tera tera manda, fla vaga. Rapaz, ki fika ku dinheru ki tera tera manda pudi Panki, fika. panki, minis fla pa nu muda asuntu, pa mes ka poi nhos ta gara dinheru, mes ta manda kuzas na cash app. Minis, nhos faxi nhos manda cash app, mi pensa mes. Rapaz, pô, tudu ku mural ki Pui N dau, númeru la, tudu pui mural númeru. ki N dau, bu sa ten fla-m Ami ka dau mural. pa pa N dau Ami dinheru, ka pa dau N dau mural. dinheru, pa N dau dinheru. Ma oja, Ki manda tera tera, ki tera Rapaz, tera manda oja, minis, oja, rapaz, nu ten Prego, un bu monti sabe algen ma na ami live. grandi Rapaz. humildi, ha? Bu sabe, bu sabe ma mi é putu. Panki, kel é normal, kel é normal, panki, panki, oi, Nu panki. ten un monti algen na live, ami, ami é pessoa ki gosta di konhese. Ami é pessoa ki gosta di konhese. Kel dinheru la, kel 50 kontu é ka nada, nha Ma mano. obi, obi, nu ten monti minis na live, ami, ami N gosta di konhese, nton gosi li é un momentu pa nu rekonhese tudu, tudu rapaz ki sta na live ki ta suporta nhos. Nhos ten un shout-out, xa kumesa, xa kumesa ku Seba, pamodi Seba Alen de ba show e partilha nhos cenas e ba sempre suporta panki nhos ta brinca txeu Não, Seba nka tem nada fla el tem bom coração so shout pa Seba shout pa Rin rapaz sempre ta sta li ku nos e alguns pessoas ki nhos ta da shout nhos da nhos shout nhos agrade tudo ken ki sta na live tudo ken ki manda nhos apoio. Ami nta da shout pa Seba pamodi Seba é omi ki aguentan na na tempu kurentena e fazi um caxepe Kai kai senti tal pa oji manda tudu nha familia otu na ilha ma nhas irmons tudu e fazi el ki bira ta manda fla manda keli manda kela manda nha mai manda keli kela por isu nten ami si kre seba ami seba si kre ta fla keli ma ami seba nten si favor nten si favor i ta i ta tratan dretu undi nbai e ruspetan. Bai nega ranjau num pikena des ku txiga merka. Pikena inda mi Awe nu ka namora ninguém panki. Namora kela ka na Não, não, nu ta ba strip club hoje. Depois de nu sta ba strip club. Meninos, quem que kre ba strip club ku nós, nu sta na Pico, nós bem nu sta ba strip club. Quero like lounge, nós manda mais cash app pa nu era meninos na strip club. Depois de nu sta ba strip club, ok? Yeah, yeah. Kes moça ta fla, Seba sempre apoia ses amigo ki ta fla ma é ses amigo ki ta fla pa ka pa ka publika nada sobri kuzas di tera tera. E es na avion ta ben e faze bon publisidadi Se gentis txoma-l fla pa paga pa ka da terra terra publicidade ok kaza nu tinha kaza xeiu na Djodje Café graças a Deus ma é ka Seba ki leba-nu ninguém ok Seba kre djunta ku nos pa djuda-nu e da publicidade ok mas é ka pamodi ma el sta traze-nu algen no dja nu tene nos pesoa dja li na Pawtucket e porta sta abertu pa tudu algen ok. Ka nhos pensa ma é Seba ki sta ben intxi-nu kaza. E djuda panki sen ku publisidadi, ma so ki ses amigu ka ta kurti-m, nen bo es ka ta kurti, pamodi nu ka faze festa ku es, é kel-la ki es tene raiba. Má ka nhos fika ku raiba nau, gentis. Nu sta li pa nu uni, pa nu faze bunitu. Pamodi si mi éra ganansadu na dinheru, dasdi primeru vês éra mi so ki sta fazeba festa. E txoma-m, e fla, Téra, téra, odja, pui pregu, pui Seba djuntu ku bo. N fla ka ten problema pa N kemi kes ku dinheru li e doze mer mo mi ki se mo ta jiri nha dinheru si ntende kuza se ba fla mi ta ku nos dispos e bai pa Portugal e ben e fla no ke xesta karu pa pregu i pa panki mi ta da panki 3000 dola e ta pode dal ti 5000 dola ke si ntende N fla ok djes pidi kel ki es pidi kel ki N sa ta bai ok e kila. Ya, ya, ya. Mas di un forma ou otu e parse na show e E parse onti li tanbe panki show bo bon love onti onti. Si N ben konta tudu kuza ta straga. Faze, faze na mic la. Kal ki é nhos prubléma ku paga tudu artista ses presu? Só kela. Não, ma kela N ta respondeu, é simples. Ka ten, ka ten, ka ten prubléma. Bu ka pode responde-m kela, é simples. Bu ten ki ta responde-m bu se kuzê ki é simples. Bu ten ki ta fla-m si pregu kela ki é se presu i pontu final. Si é kela ki é dau, é pontu final. Bu ka ten nada di responde-m dipôs di kela. Não, ma nton bu ka ta perguntaba, nton bu ka ta perguntaba. Bu faze pergunta ou ka faze pergunta? Responde, N kre, N kre obi-u ta responde, diskulpa-m. Pamodi kaxê ten ki ta bai di akordu ku modi ki kaza sa ben ser li, si ta ben ten ritornu, tudu algen sa invisti. Algen ka sa invisti pa e perde. Nton, si kaxê di pregu é 15 mil dóla, mas tudu otu dispeza ki izisti na meiu, si ka ta make sense pa ken ki sa ta traze-l, e ka ta traze-l. Trankuilu. E pode negosia kaxê, si intende? Nhos ta negosia ou nton ka ta da pa fai negósiu. Kal ki é artista más grandi ki bu ta gosta li na Kabu Verdi na nos jerason? É prego ou não? É ka panki? É kes ki é más influensiadu? Mintira ou verdadi? Ma Prego. Ten Prego un sim. sena ku merkadu, spesialmenti na Merka. Merkadu di Merka é fudidu. Oi, Europa, ku faze un show, tudu algen ta bai. Europa, bu ta poi, bu ta poi, bu ta faze un show komu artista, bu ta poi bu manager, bu ta poi bu fotógrafu, tudu ken ku kre poi. Bu avion, mi dja N panha avion di Spanha pa Portugal pa 35 euro. Yeah. Mas, o ku ta faze un show na Merka, yo, pa traze un grupu konpletu, é un monti dispeza pa bilheti. Yo, bilheti sta izajeradu. Nton, o ku faze tudu kes dispeza, si ten un lugar ki ta poi 500 algen, kel 500 algen, aves ka ta nen kunpri tudu dispeza. Ten prumutoris ki ten mas konhisimentu ki ta da kaza mas xeiu, ten otu ki sta na inisiu ki el ta atxa ma sertu kaxê sta altu dimas pa el, pa el sta na inisiu inda el ka tene kel nomi na merkadu pa pa da kaza xeiu Nton sima pamodi kes ki nhos ki ka ta konxedu, trabadja ku pamodi ki nhos ka ta trabadja ku artista ki es sta li pa nhos come up dipôs pa nhos txoma artista moda el? Kel-la é bon Modi, modi, pergunta. modi? Pamodi ki nhos ka ta trabadja ku artistas ki sta li Ok. pa nhos pode txiga undi ki nhos kre txiga pa nhos txoma algen moda el pa nhos da-l se presu ô el? Kel-la ki nha pergunta. Xa, xa pergunta rapaz sta na live kel-la, xa pergunta rapaz sta na live. Pamodi ki nhos ka ta responde nhos? Bu ka meste pergunta ningen. Pamodi ki bo bu sta ta ben txoma un artista di fora ki bu ma bu ka sta ta aguenta pamodi bu ka sta ta aguenta pamodi se presu? Ha? Bu ta disvaloriza artista ki sta na Merka pa bu txoma es? Sabe si bo bu ka tene dinheru pa paga-s es, bu kre pa es dixi di ses, pa es da-u pamodi kel-la ki bo bu kre. I sabendu si bo, óki ki es dixi di ses, bo bu sta ta ben ganha. Kel-la é ka, kel-la é ka justu, minis. Ami N ka ta atxa ma kel-la é justu. Manu, N ka sta, N ka sta ta kritika, para. Bu ka pode, bu ka pode uza pa bu dixi un presu di un artista, pa bu faze bu dinheru, pa dipôs pa bu ben fla-m, ô ma, ma, ma nes momentu li, ma N sta na inísiu. Nton bu ta uza kel ki bu tinha li. Ya, ma mano, Ka si? na nha podcast nu ta fala txeu sobri kel tema di promotores i artistas di I merka, kel ki nu artistas sta lokal. fala gosi E li. tudu ta bai pa kel pontu li ki N ta fla-u. Promotor ka ta ba poi artista na kaza ki I sabe mesmu ma ka artista ta ki ta Xa-m sta na papia, xa-m merka. papia, xa-m papia, rispeta vez. Ya, I deskulpa. promotor ka ta ba poi artista na kaza ki sabe ma ka sa ba intxi-l kaza, sa ba, e sa ten lost. Izatamenti. Abo, abo si artistas I pode bo ten artistas ki ta faze ses on show. Nton si bu tene ton konfiansa na bu kabesa nu pode nu pode faze nos on show as a artist. E tudu ta bai pa dinheru, e dinheru ki é bazi di tudu. Si e ta invisti na artista li na Merka, N ta traze artista ki N sabe, N sa poi LP na kaza ki N sabe ma LP ka sa leba nen 50 nen 30 algen, ma sa ser vaziu. So, Nem é ka pamodi LP é ka bom não. Yo, é merkadu di Merka ki enganadu. Bu ten bu razon, ma ami, ami N ka sta na bazo, N ka sta bazofaria, N ka sta na nada, ma mi des ki N sta ta da show, mi, mi N faze nha marketing i tudu, i tudu bendi. Bu sa ta intendi? I kela ki mi, pur isu ki N faze kel pergunta li, N ka sta li pa N julga ninhun promotors na Merka modi N fla pamodi ami, ami é pa nhos. Bu sa ta intendi? So kela ki N kre fazeba li ku nhos pa N intendi kuzê ki sta ta pasa. I, i, i é bon tanbê bu dexa tudu algen sabe disu, ka si? Sima dja N faze kel pergunta li, tudu algen dja sabe gósi kuzê ki sta ta pasa. Mintira ô verdadi? Entãu, nton, a partir di oji, si un kualker di nhos kre traze algun kualker artista, dja es, dja es, dja es odja rialidadi. Sa ta ntende? Bro, un kuza si, ami N ten un presu, ami N ten un presu, N ta txiga la ma N ta fla kel-li é nha presu. Ta fla-m, bu ta mostra-m bu kondisons, mi N ta ben tanbe, bu ta mostra-m bu kondisons, bon, N ta da-u nha presu, bu ta ben ku kontra-proposta, ô ku kontra-proposta, ta fla, manu, kel-li ka ta da ô ta da, si ta da N ta ben, si ka ta da N ka ta ben, ne? Ten ar, ten promotor li na Merka ki bai, nu fitxa kaxê, el fla ma xou é tal dia, el ben el kansela, ami, ami ki dja, ki dja, ki dja N pui kel. Kel kel data di sel ki N ten ku el, ki dja N marka data ma N ten ku el, dja ora ki kes otu show ben, N sa ta kansela mo ku kes show pamodi N ten show ku el. El ta ben el ta fla, ah show e e fika pa otu data. Dja N dja N perde munti show na kel data ki N rezerva ku el. Ok, tudu ben, marka otu data. Otu bes, manu, i otu data, e otu data. Manu, dja N perde munti xou pamodi kel un noia ki bu sta na el di muda, di muda data sabindu ki bu ka ta fla-m o ki N ben fala ku bo. Manu, awo nton kel xou ka sta kontise? Na, i dja N muda pa otu data, dja N muda pa otu data. Bu sta ta perde. É sima kel kantu ki era kel kazu di mutxi ku rapás, ku da mutxi ku rapás. Rapás ten tudu razon. Mi kantu es faze mesmu koza, por isu N kansela kos, N ben ku tera tera, dipos manda se dinheru pa tras, N fla toma bu dinheru, N fla tera tera manda kel dinheru ku ta pon 50 por sentu manda pa es, dipos kansela mo kuza, ntende? Prego, N ten un pergunta pa bo ali. Bu ka ta atxa ma artistas ta faladu txeu na prezerva imajen, keli kela? Ó, nu fala na nos podcast, N konxe, ya. Bu ta ser umildi, bu ta ser sinplis, bu ta ser, bu ka ta atxa ma kela di un sertu forma pode te trapadja ate i fla poi fãs izénplu manu txoma Erosu pregu la i bu ta atxa ma kel-la ta poi fãs alvês ta fla poi pode fla na pregu pregu el ta sta na live la ta poi pesoas ki ta ba xou mau ku atxa kel pontu la. Di live bu sta ta fla di live kes sena la? Ya po ten monti i faze pergunta mas ten monti artista ki ta prezerva imajen ya sin o mi nka pode sta li mi nka pode sta la pamodi sinou dia ki ten nha xou pesoas ka sa paga dinheru pa odja nha xou Pa pa preserva, bu ta atxa ma kel-la ta. Ten, ten kuza ki bu ta preserva, ten kuzas ki bu ta preserva. Modi, live é un kuza pa bu bai pa bu fala ku artista, show, tal, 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 tal. Ma live ben bira uns, ben vira diferenti. I mi N ivita txeu di kel-li. Pesoa bu sta sta ben, bu ta ben sta na live ta brinka ta ke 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 ta ta. Es ta ben leba-u, es ta atxa ma bo, es ta atxa ma es konxe-u, sa ta intende? Es ta atxa ma es konxe-u. Mi mi ivita kel kuza li txeu. Gosi mi ka sta tenta faze live asi, so dja mas. Ma N ta da un kreditu li Sanson, abo propi, N fla-u el onti na podcast, abo bu bu tene musika ki ta fala pa bo propi, bu tene hit ki ta fala pa bo, bu tene hit ki ta fala pa bo, so pesoas meste-u propi, promotor meste-u. Gosi dja N dja N sabe uza live, N ta uzaba live pa brinka, N ta atxaba tipo N ka tinha. Sa intende? N ta sta na live ta divirti ku kentis, ma es ta ben toma-u. Bo é sima ku bu da algen un dedu, es ta ben toma-u brasu. N ivita kel-la txeu. Désdi kel kuza di CVMA, N korta muntis kuza. Muntis kuza ki mi N gosta. Munti kuza ki artista pode gosta. Nha manu, koma Kabésa ka sa ta Undi kuza ki munti kuza ki mi N gosta, N dexa di faze pamodi pamodi mi N gosta mas. Txeu bes é ka bon pa mídia. É ka bon pa mídia, é ka bon. Pur izénplu, prezerva imajen é bon, ma é no é na tudu ke ten otu rapaz ki ta prezerva dimas ti ta da pa bo, ma sa ntende? Ya. Kela ka sta na bo, bu ta atxa ma kela é ka bo. Kela é ka mi, mi ten kuzas ki dja N prende ki N atxa ma ya, en termu di live, kes sena si, da ke. É sima, sa N da un izénplu, gosi li abo bu ta odja-m, abo abo é tipu ami, bu artista, bu bo é nha fan, bu ta kurti nha sena. Gosi li, bu ta sta la, bu ta odja-m, bu ta fla si, Pregu, ben li! Si N ka bai, ami N ka sta umildi si N ka bai. Bo ki odja-m, bu ten ki ta txoma mi, N ten ki ta ba la pa N odja-u. Bo odja-m, mi é artista, ben, bo, bo, nton, ben. Si N ka bai dja ke? Ya, abo ka sta umildi, abo kel-li, kel-la. Bu sta ta intende? Pesoas ten, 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 yo sei kual é, yo sei kual é. Kel é, ki ta muda kel pensamentu li, ten munti fãs é si bo, ten munti fãs é si bo. Es ta atxa ok, ma bo mas un sena di live, bu ta sta na live, bu ta sta na live konstantimenti ta brinka ku fãs, es ta odja-u, es ta ben leba-u mesmu mesmu kuza ki bu ta sta na live. Ya, gosi li es ta ben odja-u, es ta atxa ma Bum na kosta bum Mi ten intimidadi kel kuza di live la é ka mutu asi mi N prendi txeu mi N prendi txeu dexa pa la mi nta ki odja-m da nha ruspetu ah bu odja-m mi é artista bu odja-m bo bo é nha fan ben txiga na mi komu devi ser ben pidi-m fotu ben nu fala trankuilu i si na si na mumentu alves ta da pa N txiga na bo mi N ta txiga si N ta txiga na bo Ma ma xa-m fla un kuza alves tanbe kel-la é bo ki ten ki ta Kria kel respetu la pa bu kabesa pa pesoas pode dau el. Exato. Ok, pesoas pode txiga na bo pa ser ma bo é simples, pa ke dau un palmada na kosta, yo pré, kal é pré, kal é fixe. Ma N ka kre pui nomi otus artista, mas ka ta txiga na un sertu artista pa es faze kila. Ya, pamodi ki es ka ta txiga? Pamodi kes artista ka ta sta tipo modi ki nu sta modi ki nu ta sta. A volta di MCs ten muntis kuzas pamodi nu ben nu ben di txeu pulémika nu ben di txeu di kuza nu ben di kuza apropriadu nu nu kebra padron nu kebra padron di kes ki rapaz ta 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 tipo ta okulta nu kebra padron. Batê dipôs mi N oia N fla ok, kes kuza ki N ta dexa, N ta dexa batê. Gósi li, txa-m da un izénplu, gósi li es ka ta txiga ben pa txiga na Djóia, pa es txiga pa es ben ku kel pa ma na mi ku Panki es ta ben pa es txiga, pamodi nos da-s kel liberdadi la. Kel kunfiansa, kel amizadi. Gósi bu ta ben, bu ta txiga na mi N ta fla-u, para, nau, ka ben ben si nau, ben ben komu algen, ben fala ku mi pan-pan asi. Mi gósi si ki N ta iziji, ben fala ku mi trankuilu. Ma komu anos Nu ben di baxu, nu ben ke ke, nen nu ka ta liga kel ladu la, ben tudu na umildadi ke ke, ma umildadi ten. Ten limiti. Ya, ten limiti. Ma un pergunta pa bo i tanbe un pergunta pa Panki, mesmu pergunta, kualker un pode risponde primeru. Kual artista ki inda nhos ka faze nun son djuntu ki bu ta spera ma na futuru nhos ta trabadja djuntu? Pode ser artista di jerason antis ki bu era ídulu ku ta fla yow, bu ta odjal tipu. Yeah. Bu ta ruspeta. I u tanbe un kontemporaniu, pode ser artista di momentu ki inda u ka toka djuntu ku es ki ten gana faze un lansamentu djuntu. Ami artista di kauverdianu ki inda ke faze múzika ku el, manu, i pa N fla-u kel, pa N fla-u ma mesmu kel li, kel vontadi, kel asi, kel é poku, ka ten asi. Nu pode xinta, nu pode trabadja ku ma pa N fla-u ma N ten vontadi di faze múzika di kualker artista tipu asi, pamodi mi antis, antis. N ta mandaba es tudu mensaji, ka ta risponde. Dipôs ki ben odja ma mi N tene, ma N tene komu. Si kes ta manda mensaji. Si ta ntende? Es ben manda mensaji. Oji tudu kes artista la manda mensaji pa nu faze múzika djuntu. Si ta ntende? Antis N ta mandaba mensaji. Timenti es kubri-m komu benefísiu. Si ta ntende? Pur isu ki oji N ka ten vontadi di faze ninhun feat ku artista kabuverdianu. Nu ta faze sin. Nu ta faze, nu ta kria un proposta, nu ta faze, nu ta ganha pon pa tudu ladu. Pamodi mi tanbe gosi di. Dja N odja ma es tene kuza da-m i N ten kuza da-s. Es totalmenti akontrariu. Es djobe ma N tene kuza da-s, es tanbe ten kuza da-m. I bu ta xinti kel diferensa na ruspetu di inísiu, undi ki tudu ta fazia trosa di MC? Oji. Ami, ami un kuza, mi N ka ta konsiderau komu MC mas mi talentu ku mostra-m, bo ta bati na tudu, é kizomba, é funaná, é afro, kel ku pega Nu faze konta, ma N tra kel MC, N ta tra kel MC la, N tra pregu, N poi u. Ya, pa mi o ki N odja-u ta kanta, Ami N ta fla, Nau, pregu ka sta normal. Bu ta bati na tudu kel ku pega nel. Uniku kuza ki sta li é na kel MC, MC. Xa xa un erosu pregu li. Ami na nha opinion pregu na bu ta entra na top. Manu i i i manu dexa dexa pa oi brother. Bu ta bu ta entra na top bu ta entra na top 5 na Cabo Verde nes Ka ten ka ka fla bu ka ten un artista di Cabo Verde artista ki ta fla ta fla ma mi é ka artista ou ma mi é ke ke ke. Ami propi no ami ami si mi fazi nha top 5 pregu ta entra nel. Ami pregu ta entra na nha top 5. Bu pode fla, ah, mi ka pa pamodi é kel sirku di MCs, kel-la, kel-la. Ma bu ta bu ta fla. Nton kel nomi sta tudu. Nton kel-la sempri ten. Bu ten fala di MC, bu ten audiensia. Bu ten fala di kel-li, bu ten. Ma mi ami é artista mi, ami N kumesa propi na rap, ami artista. Mi un artista ka ta fla ma ka mi ki ten un artista konfiansa ten fla ma el ta pui kel-li ki N ka ta pui. N ta pui. N ta pui. Oji es ta xinti ma N ta pui. Pur isu ki ruspetu ten. Ten prova ma ka ten nada ki é. Yeah. Respect. Panki bo, ki projetu ku sta trabadja nel o ku teni pa ben sai? Ya, ten un projetu li ki sta ta sai li, ja li N sta ba fazel vídiu la na, pode fazel vídiu na Merka li tanbe. Ten un projetu, un kuza top li. I tanbe N tene un, N ten un batuku li tanbe, un batuku, un kuza tera tera. Batuku? Kuza tradison fixi, pamodi panki ten ki ta da tudu tanbe, nau? Panki, panki ten ki ta. Ten ki ta da tudu pamodi N pode da un afro, N pode da un funaná, dja sta, gosi ten ki ta dizenpenha pa otu ladu pamodi kuza ki sa ta bai tanbe, kuza ta bai, nu ten ki studa me, nu ten ki studa, nu ten ki da na tudu ta bai, públiku sa ta pidinu tudu, nu ten ki ta da, sa ta bai. Pur isu ki mi senpri N ta ba ku públiku, pa públiku es es ki ta manda, es es si es ka da mural pa es sta na txon, pur isu ki nu ten ki ta rispeta públiku i umildadi i públiku ki txiga na bo, ten kes públiku ki txiga na bo, es ta txiga na bo, es ben so bu fan ki es é, es ta ben brutu, resebe-s ku amor, resebe-l, dexa ben, ka ta nhas nau, pamodi bu sabe ten kes públiku óra ki imusiona. Públiku ki emosiona ku bo, es ta bai, es ta da un abrasu, es ta da un abrasu ben pertadu, es ta da un palmada so pa so pa es xinti mi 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 e xinti-u. Pur isu ki nu ten ki ta abrasa públiku. Ami públiku mo ki es txiga na mi es txiga. Modi ki es txiga na mi es txiga. Ô mo ki da, N ten ki resebe-s, N ten ki susti. Nton, nton N ka ta saia i N ka ta saia famozu, N ka ta ser si. Dja es ben na mi pamodi es gosta di mi, ô ki ben ki mo ki ben N ta grama-s. Pamodi Minês, nos é kanal. inda ke xefis abertu ken ki kre manda algun troku pa Panki nhos podi manda. Minês, kartas sa ta ben sai logu a sigir di kel live li fitxa. Nhos partilha kartas. Kel sábadu li nu fazel kaza xeiu li na Pikus. Kaza xeiu li na Pikus. Tudu Brockton, tudu Providence, tudu algen pa ben poi Kuzê ki bu sta ri manu? Não, achei graça pa goi comentário. Kel dia propi. Ki fla na comentário. Ta spera ma Parece que dá graça, yeah. Ka sa ri di boi bu cena. Kuza mutu bunitu ki nu sa ben fazel ali, you know? E un kuza ki. Nu sabe Picos restaurante só ora kortou manu. Finda, finda. I nu sabe ma nos nu ben la di, nu ben la di, nu ben la di praia pa nu ben faze nhos kuzas bunitu dentu Merka. Anos é un gru, anos é un umildadi, umildadi, sabe kó ki nu sta é umildadi, é divertison, é kanta, é so sabi. Nhos ta bai kaza ta ris, nhos ta bai kaza sabi, ku nhos ta txiga nhos ta. Toma un banhu, sta deta, nhos ta pensa ma un é tremeda di panki, un é pregu ta kanta ben, un é kel otu ta faze kuza bunitu, nhos ta fika sábi. Pô, anos é divertison, panki é divertison. N ka fla, N ka ta fla ma mi é bon, bon, ma N ta, N ta bai. Sa ta, sa ta, sa ta luta Sa pa ta luta. pa ser midjor, ya. N sa ta ma tudu dia N ta luta kada dia, N sa ta forsa, N ta foka, fokadu pa N ba ta, pa N ba ta midjora tudu dia. Tudu dia nu ta prende, anu nu ka ta prende di un bes, anu ten ki ta prende poku poku, you know, ten Nton ki kel del kel divagar divagar. kel sábadu li weather ka sa paranu, weather no i tempu, i tempu ka sa paranu, nhos txeka tempu mo ki sta, si di ben ku suera pa ka xinti txeu friu nhos ben ku suera i nada ka sa paranu, show sa ben ser top, E prego tene se dispidida nhos energy. ben. Ben Panki ben. tene se energy Manu li sa ta ben atua kel nhaku son ki tene djuntu ku prego Ami dodu na kel son E Obrigado, nha irmon. sen fazel top top sábadu li na varanda di Picos E flyer ta sai tudu algen ki sta na live uh, 600 algen na live nhos partilha flyer Nhos kontakta Terra Terra nhos kontakta Picos nhos panha nhos tikiti tempu i ora Nhos odja presu inda ka sta difinidu pa nu fla nhos na live Sta tudu na kartaz. Nhos ta odja na kartaz I dipôs di kel life li. Life normalmenti óki nbala nu ka ta kre para-l. N ka se modi ki Xa-m faze N kre pa nu bai. Xa-m faze so un últimu pergunta. I nha manu, i brother, mo ku ta odja, mo ku ta artistas tipo novu jerason tipo anos i sa ta ganha kel rekonhesimentu, sa ta ben, sa ta viaja, modi ku ta modi ku ta odja kela? Tipo, é un sena konplikadu, bo é é sima é sima atleta, ka si? Ten kes jerasons ku ta ben bu ta atxa ta juga, ki sta na top, bo ki sta na come up, bo ta bo sta ben ku kel forsa, kel vontadi, bu sta ben bo lion. Nton, ten kel pesoas ki sta la ki gosta di kes ki es atxa, ka si? Ten kes ki ka kre aseta kes novu jerason ki sta ben. Nton, nhos ki sta novu na merkadu, ki sta ki sta bati, Ten kes otus pesoas ki sta kustumadu ku kes artistas más antigu ki es ta fla, oh ma kes ténpu ki éra múzika, ma gósi é ka múzika. Nton ten kel difikuldadi di aseta. Ami, ami sénpri N ta bai, N ta fla, yo, primeru N ta fla pesoas, yo, foka na kel ki sta da-u, ka nporta ken ki sta fala, ken ki sta fala. Bo, bo na fin di dia ningen ka sta da-u kumida. I mi, nos tudu é krítiku. Ami dja N kritika txeu sénas ki Oji N odja N fla nau, N staba eradu. Pur isu ki mi é primeru ki ta pidi nhos diskulpa. Pô, logu kantu nhos kumesa sai ku MC, N fla, pô, kel-li ki novu pai ya ki ese ki koronavírus dja traze, ma korona dja ka kaba na faz na kabesa nho. Ma oji, ma ka oji, dja dura ki N fla, N ka txiga di fala, N fla, yo, rapaz, dja diskulpa-m. Ma bu ta odja transformason, bu ta odja ma trabadju aves ta toma tenpu, asi, trabadju ta toma tenpu. Bu ta konstrui, kumesa konstrui un kaza, Bu pode faze so kavi, e toma anus pa ka kaba li, ka si? Pamodi bo bo ka ta kumesa di bu ka ta kumesa faze kaza di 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 riba pa baxu. Nton mi Kumesa di baxu progresu pa ki riba. N odja ki N odja bo prinsipalmenti bo Yeah. na kes jerasons di MC ki sai, progresu ki N sa odja ami dja si kre mi N gosta di old school Yeah. mi dja pa N ka dau bu rekonhesimentu N sa ser un pesoa dja ki ma N ta fla N ka sa N ka sa ruspeta bu trabadju Yeah. N ka sa ruspeta bu talentu. Pamodi ó ki para ku obi múzika ki bo ta kanta é ka brinkadera, mano, é ka brinkadera. Tudu es trajetória. I, i mesmu, i mesmu rapaz ki sa kanta tantu el, el kanta li na Picos, nha mano, el kanta li na Picos. Kantu N obi kel son, Tudu é el no trajetória. tranka la bisimentu pa simplis, pa ka nada, pô, N xinti ma el é un brother orgulhozu. N xinti si imuson N fla yo Dentu mi N fla yo N ta ruspeta putu Kel son tanbe nhaku son Nhaku son nha manu Nhaku son No manu orgulhu di fazi bon trabadju ka orgulhu di otu sena no nha manu No izatamenti mi N sta fla orgulhozu ma orgulhu di ser Ami N entra pa porta frenti Ami nen N ka sabia ken ki é donu kou Sim, Dipôs ma N kel-la txiga foi na tudu, bo kel-la foi tudu Izatamenti sentimento di, di organizason. Mi, Izatamenti ma mi ki sta fla orgulhozu, N ka sta fla-u orgulhozu, ker dizer, orgulhozu n termu di, di bu vontadi di faze bon trabadju. Izatamenti Bu sta ntende? Pur Izatamenti isu ki logu N fla, yo, Ami N subi N ta riba bu ruspeta-u mesa N pamodi N kanta nha xinti, N irmon xinti kel, N xinti kel spritu, N Bu xinti kel sabe, bu sabe, enerjia. ami N Bu subi sta ntende? riba bu mesa N Bu sta kanta ntende? I dispôs, e da uma sold out li. Mi kanta obi kel son, N fla, yo, pora, putu undi ta sta? Minina fla, yo, Lisa, Lisa fla, yo, bo ka sabe undi ki ta sta, e ta sta na Merka. N fla, shit, na Merka? Ya, ya, un pergunta ki N sa, ki N fazeu, modi, modi ku ta xinti bo? Yo, yo, mi Djobe ta, kes puta ta, ta ganha kumesa viaja, Mano, é ta un kuza vontadi. bunitu, é un kuza ami mesmu ta fixi, grandi pamodi fixi. so es jerason ta transforma. Eu, i, ami N kria na Picos, mora bo fla bo é di Santa Cruz, Ya, Santa anti Cruz. N konxe se zona, dja N bai festa na se zona kantu vez mininu djuntu ku nha avó. Na kes tenpu ki karu ka tinha, ta andaba pe na txon. Nton, mi oki N odja putus ki ben di nada ta luta na tudu kritika ki nhos toma, otu dja pidi mata, otu ta fla nhos ki kel kela. Yo, pa pa un pesoa ser forti pa supera tudu kela i pur fundu talentu ki bu tinha ki nen ka sa parseba, yo, ami dja, yo, mi N ta fla ken ki ka sa kunpanha, yo, nu dexa di ser inguista, nu dexa di inveja, nu rikonhise ken ki sta trabadja. Pô, nhos sa ta trabadja, ô di ben ô di mal, dja nhos traze un jerason di múzika Barera sempri ki ten. ki sa rodja, ki sa mata Barera di verdadi, izisti. nha manu. Ô é más forti. É mudansa, nu ten ki ta kunpanha mudansa. Nu ten ki ta kunpanha mudansa. Nton, ami, ami N ta apoia, N ta apoia i sempri manda un mensaji na Ya, 2021. ya, manda si, manda si. N fla, nha manu, É mostra N fla, N ka konxeba el, N fla, brother, N fla, yo, di bo ta ben, N fla, mi N odja bu talentu di lonji, N fla, tudu algen sa tranka, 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 N fla, yo, N fla, ko fadiga. Bu sa intende? Pô, mi N odja, mi N ta kre rekonhese o ki N odja Só ma ki ki ta faze dretu. rapaz, rapaz es ka ben sima nos, rapaz é ben, es ben nos no múzika tipo más bran bran. Só ki no nu ben É nakel, jerason nu txiga diferenti. nakel époka ki nu nu sa nu ben di un manera diferenti. Exatamente. Nton ami go, ami go, mi pa mostra go ma N sai fai sima es desdi kumesu, N fla ok, N ta kontinua ban, N Ah, bu xupeta. kantu bu lansa kel funaná Mi sempri no, Algen fla, yo! sempri ami sempri lansa bon son. Prego, ami é tudu algen ki ben nha podcast N ta ki N gosta di ses son dja ben monti ki N gosta ki N obi dja ben montis pesoas nu ten Djedje nu ten nu ten montis N podi nomi podi ka ben pa kabesa N ta fla-s i mo ki era pa Novo Reino es ten bons sons tanbe i Kalubana dja ben montis pesoas N ta djuba-u na brosi N ta fla manu abo bu Bo é artista next level. Bo é artista next level. E N fla-u el onti na podcast, ka so mi ki ta fla, pesoas ta konkorda, pesoas na nha volta ta fla, txeu, nhas amigus ta fla, prego, na, kredu, ka ten kolega. Xa-m faze-u un pergunta go. Kuze ki bu atxa ma, kuze ki bu atxa na mi ma N pode faze ma N pode midjora más? N ta atxa ma N ta da un bon konsedju gósi li abertamenti. Ami mesmu N gosta di kel kuza di ser sinplis, umildi, fala sen filtru. Fala sen filtru, N gosta di kes kuzas la pa bu ser Fala na sinplis. kara, ya, é si, na kara. N gosta di kes kuza la ma pa ser sinplis, pa ser asi. Ezatu, ezatu. Mas N ta N ta fla un kuza li, tudu jogu ten régras ku ten ki ta sigi. Ezatu. Ó ku ta djuga futibol ten sertu, baski, tudu ten régra. Ezatu, Bu ezatu. sa ta leba un karera di artista. E ten regras ku ten ki ta sigi. Ya, tens un. Ten sertus regras si u ka djuga-l, si u ka faze-l, bu sta li na kel level li, Ya. nunka u ka ta txiga na kel level li pamodi bu sta ta poi bu kabesa ten sertus, bu ten ki faze sertus konportamentu, sertus kuza pa bu txiga na kel level li. Exatamente. So, implementa kes kuzas Ya. pa pa Si kel umildadi si ta da pa un arma, kaga nel un koxi di umildadi ka sabe kuzê. Umildadi manti bu postura di artista pa bu txiga nun nivel top mesmu. Exatamente. Manti nun postura di artista pa bu txiga. Pamodi li algen é runhu. Sabe mesmu. Algen é runhu, eli algen bu ta es ta fla ma bu ten ki ser umildi ma bu ten ki ser sinplis. Ma bu ta ser sinplis bu ta ser umildi es ka ta dau valor. Es ta kaga na bo. Es ta kaga na bo. Es ta kaga na bo. Ok? Es ta kaga na bo. Ka bu ser mutu umildi ku ser mutu Bu teni talentu mas ki munti artista ki sta na top. Exatamente. Bu teni talentu mas ki munti des ki sta na top. Exatamente. Ya. Ami N ta grava músika desdi mininu, N konxi músika, N konxi flow, N konxi mo ku ta flow na beat, N konxi tudu, N ta odja N ta flow. Bu ta flow diferentis instrumental manera ku ta brinka kes 3 track ku mostra novu Exato. sa top. Yeah. So uniku kuza ki N ta flau da bu kabesa valor pa su ka da-l otus algen ka ta da-l. Exatamente, kel asin ka da ningen Más ka ta da valor. pa mi mo. Kaga Kel na asin ka status. oh akredita ma pa N txiga di undi ki N sta li ma N libra xis kes kuza la ba te. Yeah. Ivita munti kuza. Xa. Ta fazeba munti kuza disnesesáriu. Sima bu fla e ten regra ba te. Ba ta kunpri kuza, ba ta kunpri nhas regra i Umildadi ka so na boka no, umildadi tanbe ka fla umildi pode ben bo ta-ta-m pamodi ma N ten ki ta resebe-u di ki manera ki bu kre, no, ten kel limiti. Exato. Exatamente. Família, É kel-li ki é konversa. Kriolu na Merka nu sa ta faze, nu sa, ami rapaz sa fala ka ten union, ka ten kel-li, ka ten kel-la, ma ami N kumesa ku nha podcast, N tene apoiu di tudu kriolu, rapaz ta fai vídiu tudu apoia-m, desdi Poupou, desdi Nelson, desdi Benjamin, tudu algen apoia-m, mi N ka ta intendeba nada sobri kánmara, mi N ka ta intendeba nada. Bu ta xinti ma tudu ma Ten kes union. algen, algen, Ami na mi, na nha. algen bu pertu, kes bu tropa ô kes algen distanti, bu ta xinti ma tudu ta apoiau memu? No, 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 família ka ta apoian munti, munti Ok, família ka ta apoian. yeah. Muntis família ka ta share nhas kuzas, ka ta share nhas vídiu, ka ta share. N ten un amigu pertu mi ki é Edson, ki nos amigu desdi mininu, el ta apoian memu txeu. N ten nha primu Zezé, N ta manda-l un shout out, el ta apoian. N ten nha mai ta apoian txeu i masa fla-u. Otus família ka ta mutu apoia. Yeah, é mesmu kuza ku mi. Otus família ka ta mutu apoia. Nhas irma, nhas ke ka ta nha mai ta partilha nhas nhas irma ka ta partilha. Kes algen prósimu di nha família na Kabu Verdi ninhun ka ta partilha na ma es es primeru ki sta pidi-m dinheru. Yeah. Es es primeru ki sta pidi-m, da-m kel-li, da-m kel-la, da-m kel-li. Óras ki bu da un bês bu ka da, un bês bu ka da, nunka bu da. I mi komu podcasteru i sa ta kai un faminha i ma pode ka ser diferenti ki artista N ta kanta djobe nha musika ma Ya, N mi ta semi. konsidera ma nha kabesa é grandi N ka ta konsidera ma i ka bu poi un pergunta ku faze-m na kel família ma ki ta Sim, apoia ya, mo ki ta dipôs apoia. N staba na un rasusinu odja N perde-l ma é kila manu foka na bu trajetória bai más lonji inda. Dja N fla-u, Exato, obrigado. izisti, izisti next level ki sertus kuzas ten ki adjust pa txiga la. Exato. Ten ki ten pina pa. Ya, ten Ya. ki ten pina pa txiga la, mano. Exato. I, ya, i N atxa ma, ma foi bon podcast, minas. Ixi, N curti também. Podcast Si ka mesmo. paranu, nu ta fika li un bes bai, mano, akredita. Ya mesmo, podcast é livre. N tinha gana apanhaba uns podcast assim mesmo, livre, bu ta fala, diskontra, ma fixe. Entende? Dentu umildadi, Não tem tudu algen da se opinion, konkorda. Ó, N sa ta falaba di union. Yeah. Tudu algen ki N Pai, konvida esse nha não podcast concorda, tra se você tenpu concorda, ben. ué. Abre hoje, moço. Nu ten E tanbe, pa, Komunidadi úniku, kriolu. úniku, úniku kuza ki N ta, ki N tene pa N fala, ah, kama si, obi, E N ta intende, oji N oji mi N ta intende pamodi ki kes artista ki sta la riba pode ate ten kes reseiu di tipo apoia di baxu. Pamodi bo ta ben di un fazi ki bo bu ka bu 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 rala txeu pa ten el pa ben. Nton é ka kualker algen ki pode ben pa ben ganha-u el. Oji N ta intende. Oji N ta intende sena di mitu kaskas. Oji N ta intende. Pamodi? Sa intende? Pamodi mi N sta li tanbe N ta intende. Sa ta intende? E kualker ok ben, manu nu ten ki ta fai muza, manu kel kela, si nu ten ki ta fai muza ma nu djobe dentu nos disponibilidadi, nu djobe dentu di nos i mon ta fla-u di nos i kondisons nu pa tudu pa nu nos tudu pa nu seta ganha. Sa ta intende? Oji N ta intende kes rapaz la moku. Yeah. Yeah. Bu dadu bu don, kobra pa Exatamente. featuring, bu sa ta kobra, ben kobradu. Exatamente. Kobra sen dor, sen piedadi. Kel-li é bu trabadju, é bu profison. Exatamente. Bu kobra. Xa N da un xarô pa nha rapaz li. N sta da un xarô pa Sasá di Piku, N sta da xarô pa Doti Pi, N sta da xarô pa Ri, ki fla ma el sta ben nha festa pamodi mi, mi sta ben mi sta pô do garafa pa pa panki. I N sta da xarô pa tudu tropas ki gosta di panki, ki kre oia panki pa subi kada vez más, ki es ta da mural. N ta pa últimu N ta manda xarô pa Alex Tijó i Terra Terra i Carla Criola ki djuda-m na kes momentu i N ta ka finda ku nha mai ki tene na es mundu li ki luta pa mi txeu. Obrigadu Deus, obrigadu Deus, obrigadu públiku, obrigadu públiku pa tudu ke ki nhos ten stadu ta faze pa mi, ki nhos djuda-m, ki nhos nhos kritika-m ma N gosta di nhos, N gosta di djuda tanbe. Ami oki N tene N ta kre djuda nha N faze nha N djuda txeu you know por isso estamos aí neste neste podcast N ka fla N ka ta fla ma pre ma prego prego tora el ta fadja-m el ta falha ma el da-m bon mural me pamodi. Nunka bu agradese-m go, nunka. Sempri ta fla nunka bu ta agradese tudu algen ma mi Kalma ka papia. bu ta agradese-m. Kalma ka papia. Kalma ka papia. Yo, omi ku omi ka ta entra na na na. Es ben pa kobra, es ben pa kobra 50 kontu ka ta e ka ta responde, ka ta ka ta. Da un xarau pa pregu. Ma o o n ta da un xarau pa pa LGBT skila mesmu, LG. N ta da un shout out pa LGBT Skila, N ta da un shout out pa Loreta, Loreta, kes rapper la mesmu, LG. Pa kel gajo ki leba-m Portugal, ki leba-m Portugal tanbe, ki abri-m porta pa Portugal, i Félix, i Fili, omi umildi, mansu, i nu ta ensera-l kon grandi mura ku mama e rei di sabi, ka paga renda rei di sabi, sta tudu pagu e rei di sabi. Panki panki Família família. Família família tanbe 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 nu ten nu ten A&B nu ten A&B security ki é un enpreza di suguransa li na Merka ki bo ki ten bu supermerkadu, bo ki sa faze iventu, bo ki sa faze kualker suguransa ki bu meste kontakta A&B Security nhos ta atxa-l es sa ta é un company ki sta na un kresimentu mutu rápidu ben mininu nhos dexa-m nhos dexa-m papia di un koxa é rapaz ki sa ta faze bon trabadju Kriolu, enpreza kriadu pa kriolu. Bo ka kriolu, suporta kriolu. Rapaz sa ta kria ki sa ta sai pa merkadus di otu rasa. I nu suporta kes rapaz la, sa fai exsilenti trabadju. I pur akazu kriolu sa ta suporta-s, manu. N sa ta odja-s na porta di tudu lugar di kriolu gosi. Tudu lugar di kriolu es ki N sa ta odja i es sa ta krexi mesmu bunitu. Tene ses karu di suguransa armadu na porta i suguransa na bu lokal garantidu, ok? Nhos kontakta AB Security. Si oki N bai edita podcast N ta pui ses numeru kontaktu mo. Panki, minis kre po fala, es sa ta xatiadu ku nos pamo nu ka sa dexau fala. Mla mo la mo ki txoma N ta skese. N ta manda un abrasu tanbe pa Di Manuel tanbe, Di Manuel omi umildi tanbe, gaju barel, omi ki tanbe, omis trankilu, senpri es suporta tanbe, ok. E nos nu sta pa frenti you know estamos aí. Yow komentariu minis ta fla ma sabadu es sa ta ben geral Duka yo se kualé nu sa kontra ku tudu nhos Boston geral karega minis di Boston geral bu trazi li na Picos. Minis, minis, oh, minis, nhos obi, nhos obi kartal li nsin li na Spanha. Xarau, xarau pa festa. Festa, festa sábadu é sold out. Garantidu, garantidu, mi LP ki fla. I tanbe N ta manda abrasu pa kel festa ki staba la na Jorge Café di kel tudu rapasis ki fulhan kel trokinhu tanbe. Pa pa monti ke rapaz ki fulha otu 300 otu fulha 300 otu fulha 10 otu fulha 1 obrigadu pa nhos panki sta li humildadi pergunta abertu pa nhos N ten N ten kurizason pa nhos N ten N ten ruspetu pa nhos nunka N ka ta da nhos kosta N ten ki ta da nhos N ten ki ta da nhos ruspetu pamodi se ka nhos Se ka nhos panki ka nada nesta planeta you know. Põe um som antes o barulho tremer antes no fitxa live não Yeah ok obrigado Merca obrigado Portugal obrigado França obrigado Suíça obrigado Luxemburgo obrigado Marselha tudo país do mundo panki sta ku nhos tudo hora panki sta ku nhos ami di nhos minis. Koki pan ki sta nhos nhos nu sta vive sabi, so sabi N ta faze nhos xinti sabi N ta poi nhos divirtidu, you know Pamodi Panki é un gaju ka ten nada Nha kurason é linpu sima Panki ta agradese, N ta agradese mutu Kel la, já já nu ta ben finda-l Nu ta ben finda-l Panki ta fla un tremeda Ta da nhos un kuza fixi Ya, Panki ten fla un tremeda. Panki ten fla un tremeda pa fitxa kuza. Mas si ka da un tremeda. Buska Panki na YouTube bu poi ta toka. Uas. Na Panki ka ten nu ka ten bifi no. Panki ten ki ta da-l un xingu na rostu pa el nu ki ben. Esse mo mi, esse mo mi no toka. Ya, nós, olha, 1 milhão mi tem. 1 milhão próprio. Pripa. So fé, mi ku bo ki fazel. Gosi ku nu ta fitxa ku un tremera di panki. Panki traba, labanta tudu tremera. Kel tremera, kel tremera, dja sta. Nu bai, nu bai, nu bai. Ok, ok, ok. Sempre es fala, nada ka muda e no no ka ta para e nen no ka ta muda. Sempre es fala, nada ka muda e no no ka ta para e nen no ka ta muda.